Тохар ю бохуш цхьа хӀумаш ма ду эцчо. Новости. Ты допускаешь удар по Ирану, бох? Уже есть. Он про ядерную, видимо. Не допускаю. Тактически ядерная бахара цара тоха мегаш. Не допускаю. Тесла, там же есть у американцев, у Израиля есть ракеты глубинные, которые цхьа ядерный хир яц хьуна, Ӏийса, хьайн просто снотворный ма ле дӀавижа мегар ду хьуна. Ядерного удара не будет по Ирану. Это исключено. Если хоть одна страна нанесёт под ядерную, даже локальную, то это автоматически начнут и другие. Боккха тӀом бер бу цунах. Хотя мы на пороге грандиозного кипиша, но я думаю, в умах у этих людей помимо мух и денег что-то ещё есть там, какие-то мозги. Никто этого не сделает. Америка подтянула флот, там всё нормально, хӀинца шайн болх беш бу-кх уьш Иран тӀехь. Иштта хӀума ду, цундела са ма гатде, ядерная, ни одна страна не посмеет первой нажать на кнопку, ну, символическую, в кавычках. Никто не посмеет, ни одно государство ядерное не ударит по другой стране ядерным оружием. Хиросима, Нагасаки показали, что это, ну, неприемлемые вещи. Но там американцы просто, чтобы запугать всех и доминировать над другими странами, на бомбу аьлла. Иштта хӀума дара цара динарг. Кхин цхьаммо дийр долуш хӀума дац, и да. Китая, Пакистана, Индия, Россия, кхин муьлш бара цига, Франция. Я не знаю насчёт, ну, Англии, но у многих стран есть къайлаха ю, иштта в открытую официально ядерные державы есть. Ну, тут Тесла уже должен подключиться. Тесла, а, жим, разжевать дий, баркалла, двор. Зато у нас есть такой специалист, как Тимыч. Степан, ты ляпнул. Да, да. Хочешь, чтобы это прибрал Тесла? Степан, марша вогӀу. Степан, вай, Дела маршалла хийла, марша вогӀу. Дела маршалла хийла. У нас, мне кажется, мы слишком далеко зашли, да, цхьа ядерный взрыв, короче. После каши, короче, ну, мне кажется, навряд ли это вероятно. Цхьа ядерный удар. Да, что он дол сурт дуй хьо дуьнен чохь. ЧӀогӀа цхьа тамашийна сурт ду, тӀаьхьара зама йолуш. Да не, какой тӀаьхьара зама, Степан, что ты там в мистику ударился, что ли? Да, тӀаьхьара зама яц. Просто и хуьлуш нам никому хорошо не будет. ХӀинца еш йолу, йина йолу сценарий яц. То, что разрисовал. Тут уже вообще как бы рассуждать смысла нету, там никому хорошо не будет. У нас задача оцу тӀе кхачале, ну, как бы, дӀагӀур йолу хан яц. Оцу тӀе кхачале бохург ду хьуна, я так говорю, как будто это уже 100%, как бы. Ну, если предположим, как бы, да, хӀинца йина йолу сценарий. Оцу тӀе кхачале юьтуш ма ю вай промежуток яц, который хир йолу хан ю вай, отведённый вай массера. Вот этот как провести? Находиться в заблуждении, там, быть ведомыми там кем угодно, да, в своих интересах, а потом взять и разрушить этот мир, короче, ядерными, взаимными ядерным. А пока до этого, как бы, они все хотят, как бы, все они стремятся, как бы, доминировать, понимаешь? Иметь своё слово в этом мире. А вот, и вот это вот, ох, иди, ну, как бы, оцу тӀехь сосредоточено хила дезаш ма дуй вай. А не то, что там, вот, эцу кхаьчча, вовше чуйита Ӏамалар, если нагахь санна, вероятно, Ӏамалар сценарий хуьлуш хилча, уже там как бы и смысла нету рассуждать, там уже всё, там как бы конец. Ну, вот до этого конца ша долу дуьне ду-кх, шен место под солнцем шен выхватить дан гӀерташ, короче говоря. Нормально, ну, достойно боху ду цара. Ну, как бы наравне со всеми цара вообще бахьанаш йолуш, дахлуш адамаш ду. 4:15. Хьажал. Маленький пример приведу, без ядерки, без этого всего. Просто элементарно, вай цхьа тӀом болуш хенахь хилла долу сурт дагадогӀу, цхьа варио. Да, вот. Къемат де тӀедеана аьлла. Состояние яра, са а яра, дукхачера а яра. Вайн чу ракеташ, и хӀун олу цунах, град, ураган шайга хьан чу етташ хенахь. Тхан девятый подъезд яра, лулара 10-й подъезд чу. Яа ян сан доттагӀа Ӏоччига, хӀун олу цунах, град снаряд кхийтар. Жим дальше там вот этот урам дага ца боху суна. Цигахь гӀазкхийн квартири чу снаряд кхийтар, гаубица тоьхна. Цу моментехь и чу етташ хенахь, хӀара къемат де ду-кх аьлла дац, иштта хетар-кх суна. Таханлерчу дийнахь никто не посмеет применить ядерное оружие, даже в маленьком размере, локально, да, цхьа меттиг биргал яьккхина тоха. Таханлерчу дийнахь жуьгташ Иранин чу етташ ерш, цхьа а ядерное оружие яц, кеманаший, ракеташий, уьш ю цара чу етташ. И то они очень так ювелирно бьют, чтоб определённый, допустим, реакторы и хӀумаш дуй, чтобы их не повредить. Но чтоб там ещё год занимались, чтобы восстановить это. Кхетий? Тесла что-то молчит, он лучше меня разбирается в науке. Это катастрофа будет для, в первую очередь, тем же. Ты уже опередил Тесла, всё опередил. Степан, они же бьют, чтобы напротив уничтожить эти реакторы. Нет, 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 это неправда. Дела, Степан, вообще, шу реактор шуьсте, о юкъал дац. Нам до реакторов, что ли? Шей да вели сари, шен лучше туварца, бадик. 4:15. Не, 86-й год, я, Чернобыль, я, реактор ше демерил, дайолча. Больше восьми, около 10 тысяч. А, ну, вот там что-то, вроде толковый. Можно я закончу? Непонятно, он Можно я закончу? Я понимаю, вот Чернобыль, там, это всё было. Да, да. Больше, при чём тут это вообще? Больше 8 тысяч ладугӀа, ну, больше 8 тысяч людей с Чернобыльской зоны было переселено только в одну Чечено-Ингушскую республику. 6-й год. ХӀинца Заводской районехь и, Старопромысловский районехь и нах шайн очередехь шайн квартираш ждать деш, построенный домаш чу хьа а балийна, охьаховшийра уьш. ХӀара укрой буй кхузара. Тахана долу сурт муха ду? Газехь, цӀе ю цуьнан хаза Газ. Цигара Ӏарбой бу, хьан цӀа а балийна, целый микрорайон йина, охьаховшийна. Слушай, Степан, давай я наперёд тебя, если позволишь, опережу. То есть мы должны беспокоиться о том, чтобы мир не ввязался в ядерную войну, оцу тӀехь сосредоточенный долуш, что. Да, конечно. Да, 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 нийса бах, 4.15. Ты всё правильно говоришь. Да, лардойла вай сунна. То есть, да, кхераме ду. Дера ду, дера ду. Что вайн тӀехӀоьттинарг хуже ядерной атомной войны ду. Ты знаешь об этом? 4.15. Я тебе скажу такие вещи. Ты, наверное, и сам понимаешь, хьо бер ма дац, и сан хаал. Таханлерчу дийнахь со цецволург хӀун ду хаьий хьуна? Любой цхьа къиг яц, къиг бохург хӀун ду, цхьа къам дуй, кхечу пачхьалкхера. Хахкалой вай долчу хьабаллош бу-кх. И цыганаш эцу газера хьаялийна. ХӀунда ду хаьий хьуна? Вообще, ты понимаешь, почему это происходит? Потому что мы я не понимаю, я вот хотел, чтоб Тесла это прокомментировал. Мы не решаем, мы не являемся центром принятия решений. Вай дац. Цундела происходит. Да, потому что мы пытаемся остановить ядерную войну, поэтому всех нам идут. Ай! Так я чё? Дела, мы только глобально думаем. Забар, забар, ну, на самом деле, понтифик, на самом деле. Да, как бы можно так, но, между прочим, да, поговорить об этом, но это нас это вообще солнце касается, конечно, но нам ли об этом вообще беспокоиться, Д'Артаньян, Степан? Д'Артаньян. Д'Артаньян тире Степан. Д'Артаньян, чу йилла хьайн шпаг, чу йилла, Д'Артаньян. Да, можно, в принципе. Да, да, да. Степан, да ладно. Я очень рад, что мы вообще не в ступени. Понимаешь, дуьйцург хӀун ду, это когда вай цхьа маьрша пачхьалкх йолуш, вай цхьа атомный, ядерный разработкаш йолуш. ТӀаккха обсуждать дан дезаш хьал ду. Тахана вай, вообще это не наша тема абсолютно. Вот сейчас вообще очень смешные вещи ты говоришь. Нагахь санна чу-чу дуьйцу, шайн да велла дицара, шайн нам терять нечего. Хуже не будет, только лучше будет нам, поверь мне. Вот в такой ситуации. Нам зачем на это энергию сливать? А хӀун дуьйцу, зачем нам? Нет, я говорю о глобальных вещах, Дукваг, о глобальной политике. Вещь? Вай хьал дац. Ну, свои надо решать, не глобальные. Степан. Космос, космос, космос это, космос это компьютер, повидали, валарду и дом докум. А космос, космические корабли, это фигня. Да, это ерунда, ерунда. Это научно доказано уже, правильно? Да, вот да, конкретно, да, как там мёд попадает. Вот это проблема. Чё вы все сразу зашугали Гаскон? Оставьте Гаскон. Да, да, гасконцы, они уже кошмарят. Хьажал. Степан, я понимаю вот этот, как бы масштаб твой, но всё равно, как тебе сказать, нам не до этого. Мне так кажется, опять-таки, когда нам не до этого придёт, не за всех я говорю. 4:15. Послушай, Дала тӀама до олий, ас дуьйцуш дерг. Шайна луъург хилар, вот мой тебе ответ. Шайна луъург, нагахь санна тухуй цара, тухур яц те шайн да велла дисарг. Ас ца боху со валар, со валар кхоьруш стаг вац оцу чохь. Ну, и хуьлуш хуьлу шайн да велла дисара шайн деги. Кхетий хьо, если вот сейчас об этом рассуждать. Шайна луъург хилар. Ты от главной темы меня уводишь. Я только что тебе послал. Вай долчу, хӀинца сабар де, со чекхволу. Со чекхволу, Лёха. Анекдот хезний хьуна? Марья Ивановна, мне б ваши проблемы, да? Да, Лёха, красавчик, молодец. Понтифик. Понтифик, со чекхвалийта. Вова сидит на уроке, собар де. Хьажал, собар де. Вова сидит на уроке, и у него корта лаьцна шин куьйга царна. Маша с третьего класса забеременела, Даша с пятого класса положении, и корта лаьцна Ӏаш. И в это время Марья Ивановна говорит: «Вовочка, сколько будет дважды два?» говорит. «Четыре, говорит, Марья Ивановна, мне ваши проблемы», аьлла цо. И это относится к тебе, сейчас, а дуьйцург дуй? Да, там оно это. Если бы у вас толерантность была бы, цхьа жиммал, цхьа ларам, цхьа собар шуьгахь делахьара, со чекхволуьйтур вара аша. ХӀо 4:15 вац, тхойшинна дӀадоладелла къамел, он один момент упустил. Ас бохург хӀун ду? Вай цкъа вагонашца, кеманашца хьатоьттуш кхечу къомах нах бу бах ас. Кхана хӀинца 50 шо даьлча дуй, через 50 лет. Вай берашна, вай берийн берашна бале дойр долуш хӀуманаш дуй, и къаьмнаш дуй, хьан чу догӀуш долу. И ду ас дуьйцуш дерг. ХӀун шу? Какие меры предпринимаете? Ага, ладно, задай себе, перед зеркалом встань и задай себе вопрос, понтифик. Что ты делаешь? Маргаш бага вуй, и ву сацо веш, са хьал. И сацийча, да, ты богаш, да, хас, Наша задача предельно проста, хьайчуьнга, Степан. Дела. Абу Хамзин, но Абу Хамзин, что делать есть? Аша вуьйцуш волу Абу Хамза вуй, Турция Ӏаш волу. Он выехал вообще только за счёт своего брата. Дала гечдойла цунна. Иштта кхин ша мила ву бахьара цо? Халифа ву бахьара цо? Степан, сабар де. Его брат тоже продался. Тоже продался. Они в ту степь заехали просто, да. Цхьа уьш чукъадайла вай. Делла душ, и ядерный взрыв, и хуьлучун, это всехняя проблема. И у мировой проблемы есть. Все этого боятся. И да, но тахана вай проблема яц, вай проблемаца бала болуш цхьа а да вац, понимаешь, вай доцуш. Вот и хӀума дийци вай цу де, оцу хӀуман ойла е вай цхьа жима, как вот рассуждения, модели всякие, всякие вот, и хӀумаш ди. Ахьа дуьйцург, это и хилчена дуй, цхьанне я хьа, я са, я цхьанне де дан хӀума дац, оцунна шайн хуьг хилур цунах, шайн давил дисар ша деги. Оцу тӀе кхачале цхьа жима ой, хӀокху положение ойла е вай. И ду вай дуьйцуш дерг, Степан. Нийса бо, нийса бо, 4. Я ца бах до цхьа, как бы хила Ӏари бохуш, цхьа, я аса ца бах, я цхьаммо да ца бах, оцу тӀедалар. Или же нагахь санна решение сопряжено с тем, что будут ядерные удары, пускай будут они, шей давил дисар, если вот так это поставлено. И бо, нагахь санна вай проблема. Вай оцу болота чуьра арадовлар, ядерный взрыв хир ю бо, пускай они будут. Если вот так нам преподносят это, если вот так нам мозг. А? Мотор, Степан, бакъ ма яц. Ядерка, Не, ну, я имею в виду, что, как я это вижу, Бог, да, я от тебя говорю, а за всех Бог, да? Давай, давай. Ядерка, а ты, Степан, всё, всё, что так, отбой лота, Ибрахим. Да, и ракета чугӀайла. Ядерная, Ибрахим, кнопки теркин, да, кала, 4:15. Ядерная масъала, атомный тӀехь. Ибрахим, ядерный, атомный тӀехь отбой лой ас, я хӀун до ас? Отбой ло, отбой ло. А всё, да, ну что, ас полностью на первостепенный. Да, вай никогда в жизни, вай никогда в жизни доверять я ца мегаш картинкам ду шуна иза. Ибрахим, сом хӀокхунга 4:15 вас, хӀун яра сара, со ала гӀертарг хӀун дара, что я хотел донести. Ядерка такое дело, там дальше оно пошло у меня в разговоре. Цхьаммо тохар яц, цхьа а хӀума дийр дац. И тоха ша долу пачхьалкхаш и ядерные государства, они тоже откроют огонь, и конец света настанет. Но это мы откидываем, перелистаем. Конец света. ХӀинца чекхволу со, ИбрахӀим вистхуьлуш вара со. ИбрахӀим вистхилийта со, аш кху чохь масийтта сохьта къамел деш ву. Хьажа, со ала гӀертарг хӀун ду хаьий хьуна, ИбрахӀим? И Ӏарбой, и цыганаш, и ша, и бит парти яц. Вай цӀа хӀунда богӀуш бу уьш? Тахана оцу дийнахь дийцина дуй, еш йолу гӀаланаш, кхидерг вайна еш ма яц и, нохчийн къоманна еш ма яц уьш. Да, там пару десятков, может, 100, может, тысяч человек, ну, спроможные, ну, имеют возможность купить там квартиру, но они предназначены точно не для чеченцев. Цхьа хӀума дагадайти-кх суна. ХӀинца боьдучара шолгӀа тӀом болуш, я помню, цхьа разный цхьа дийцарш дара, наверное, цхьа хӀун аьлла, малхбузе хьара, короче, цхьа бусулба эскар догӀур ду вайна, цхьа 700 цхьа чу веана баха. Цхьа хӀун аьлла, 5000 вогӀур ву аьлла, цхьа хӀун аьлла, иштта наха юкъе ма вай яц. Цу хенахь кхин цхьа иштта терго ца йора ас. ХӀинца иштта цхьа вообще представь, до того вай нах буй цхьа, насколько вот, чтобы сидеть и мечтать, короче, что придут какие-то, будулачо какое-то, цхьа вайна тӀе хӀиттий, цхьа иштта мел Ӏовдал хӀума ду иза. ИбрахӀим, цхьа а вогӀур вац, это всё сказки. Хьо хӀинца бен эс ойланаш ца вирзи. Ты только сейчас это уже, когда возмужал, вырос, помудрел, теперь понимаешь. Ас бохург хӀун ду, лет через 50, хӀинца хьаехкина шуй, цӀахь целый микрорайонаш еш царна дац уьш. Их поселяют и строят большие города, высотки строят. Вай нохчий цӀахь болх беш волу складовщик вуй или там электромонтёр, он в жизни не сможет купить для своего сына квартиру в этих больших домах. А Ӏарбой бу, царна кечъеш ю, Ӏарбошний, гӀазкхашний царна кечъеш ю. Кхетий хьо? И дара со 4:15 вуй, цуьнга ас ала элира, но потом немножко добавил. Степан, я честно, я тебя слушаю, но я никакой связи там не вижу, честно. Вот, поверь мне. Ну, никто не идеален, 4:15. Никто не идеален. Со ма вац идеальный. Я же от тебя не требую. Не, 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 стоп. Стоп, стоп, стоп. Ты можешь мне это пояснить просто? Ты мне, может, дополнить как-то, чтобы я понял. Я надеюсь, я пойму. Вот скажи мне, 4:15, в каком моменте ты... Ахь дуьйцуш долу хӀума дуй, абсолютно со тӀаьхьа кхуьуш балбац. 415, Вита, Вити, подожди, вож мила вуй до Америкина чувенчан, Макси царна дуьйцур ду айс. А? Мы вам отдельный канал откроем. Давай, да, Ресул. Халиф, хезий хьуна? Чё, чуть-чуть, ты прям. Халиф, хезий хьуна? Эса, марш бо, куда шо? Дела, вот отсюда 415. Нормально пойдёт, а по чуть-чуть, а что? Фу, Халиф, дӀа ма вай. Халиф зависнуть дина. И азана цхьана назм алиц. И чӀогӀа вон привычка ю цуьнан. Не, просто ламаз дацара цуьнан карахь. А, не, давай, вообще мощный дискотека яра цига дӀаюьйцуш. Вот так надо зависать. Нормально, И движение еш гусиным шагом вуьйцуш вац и чӀогӀа. Ну, цхьа чӀогӀа тӀаккха ду цуьнан иман. Во, иза профессиональный бачибазист. Нормально. ХӀинца со ладугӀуш, Д'Артаньян, собар дела, собар дела, Халиф, Халиф, собар дела, Д'Артаньян. Вообще, цхьа интересный хӀума ду. Халиф, хьалала твой иза короткий цхьа видео ю шуна, и хӀоттийтийша цуьнга, да? ЧӀогӀа интересный ю шуна. Зуькар деш барий уьш? Бацара. Халиф, я с вами тӀаьхьа яйтинарг латийна хила дала. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. ЛадогӀалаш, хӀокху гӀуллакхе. Ва алейкум ассалам. ХӀокху гӀуллакхе ладогӀалаш. Винегрет, Качаленко общество, амма баъд. Букъ ца берзош юхавала везий со, Халиф? Стопроцентно. Марша вогӀа. Пишет брат, рахматуллахи ва баракату, Абу Хамза. Вопрос, кто для тебя имам Шамиль? Герой или предатель? Вот этот вопрос мы сегодня часто слышим, как его обсуждают, как вокруг этой темы идут споры. Валлахи, у меня никакого желания спорить на эту тему нету. Я касательно имама Шамиля лет 5 или 6 назад делал ролик, высказывался. Я считаю, что он и по сегодняшний день где-то в Ютубе есть, если его не удалили. Если коротко ответить, для меня имам Шамиль герой не только Кавказа, а герой всей уммы. И вот, продолжая вот тему вот этого. И муха хеташ. Суна хӀинца тӀаьхьа хетий. Цецвала хӀума дац, СМ. Абсолютно. Я не могу, для меня это нормально. ЖӀали бит бац, Абсолютно. Противостояние Русни и Запада я полностью. 100%. 100%. СМ, жӀали бит бац, оцу тӀе Ӏарби йоза язйича, он за это будет цап. Не то, что герой Кавказа, я, Элда. Вообще, я ца это, да. Халиф хезаш вуй хаьа цунна. Не, и аьлла дезаш ца хиллера цо. Он неправильно выразился. Он не должен говорить не то, что герой Кавказа, а герой уммы бохуш, иштта дийца деза цо. Никакой не герой Кавказа. Мы эти националистические штучки вообще не приемлем. Он герой уммы аьлла дезаш дара цо. А тут он уже лукавит. Да, адош, уьш дац цига. Герой уммы аьлла, чӀогӀа нийса хир ду аса дуй. Он же сказал, что я его считаю. Герой Советского Союза аьлла дезаш дара цо. Цхьа хӀума ала гӀерташ со, может, это полезно будет, кто услышит, кто поймёт. Насколько мне хватает ума, я так скажу. Да, он Ибрахим, Ибрахим, собар де. Не, не, собар де. Ца хезаш, къобал муха до ахь? Эльбурак, марша вогӀийла. И цхьа къиза хьадис ду цигахь гучудаьлла. Короче, и вообще, и къиза хӀун ду цигахь вообще, блядь, со тӀаьхьа вац, ас пароль. Дела. Ибрахим, чекхволуьйтур вара. Собар де, Степан, гӀордийнера хьай, цумшай ладийгӀа, цхьа дуьйцуш дара. Ибрахим, видео хьалха вариант яц хьан юьйхучо. ДӀавелла, дуккха иза ю, егӀа а ю. Ну, полностью хьажам хьайгира со цигахь. Цхьа иштта, сожаление ю цигахь чӀогӀа после этого, наоборот. Хан хийтира хьуна цуьнан, хийтира? Дела, и сийна тӀе ма ю, целый жамаӀат вовшах а кхетта, цара по кругу хӀоькхуш ву. И ша ваха ма ву цига, цхьаммо ницкъ вига ма вац. Не знаю, и хӀун, может быть, цхьа хӀуманна, хӀун олу цунах, должен вала иштта шен декхарш тӀера даьккха. Видео лаьцна ма хир яхна уже, а английский ма хир бая, я, сари. И важа дагайогӀу шуна, комбайны кто-то нам хочет, чтобы мы комбайны построили, во, речь дага ма йогӀу шуна, йогӀий? Масана. ЧӀогӀа йогӀу просто. Халиф, хӀинца и хӀара ватте хӀинца ленниг, хӀинца цхьатера хетий шуна хӀара речь? Собар дела, Албуракъ. Вай васош, Албуракъ. 7 ноябрь вон варс Ӏийса олуш. Гвардин хир вон со Халиф дац и видео хьакхуьйш да. А, Ӏомца кӀордина со, Ӏийса кӀордина со. Картотек чу хилийша шу. Хьовсалаш, дац, хӀара, короче, хӀара из комбайны строят, из, ну, что, более кхин хаза. Продолжая вот тему вот этого вопроса, я как бы хотел бы дополнить, что мы понимаем под словом как бы герой, победитель, победа, примерно вот в этом понимании, то, соответственно, у каждого человека меру своего имана, меру своего знания, меру богобоязненности у каждого будет как бы свой ответ. Некоторые считают, что для нас, для народов Северного Кавказа, в частности, сегодня я говорю как чеченец, для чеченцев, для некоторой части чеченцев сегодня победа является это национальная независимость, в кавычках, на основе языка, адатов и традиций, да. А для другой части нашего народа победа является экономическое процветание и развитие. Это как бы приобретение передовых технологий, которые сегодня как бы уже мы видим в развитом таком мире, сильной армии, там, вот это является как бы победой. А другая часть населения, может быть, считает, что победа для нашего народа, в частности, это можно отнести и к каждому народу, интеграции, международные институты управления, как бы совместно быть в коалиции с сильными государствами, с развитой экономикой и так далее и тому подобное, да. Есть другая часть населения, которая победой и путь к свободе для них является это повиновению Аллаху на основе Корана и Сунны. Иншаллах, я являюсь частью вот этого мнения и этого Аллаху на основе Корана и Сунны. Иншаллах, я являюсь частью вот этого мнения и этого, частью этого Корана и Сунны. Иншаллах, я являюсь частью вот этого мнения и этого, частью этого куска своего народа, иншаллах. И более того, считаю, что на этом мы должны искать пути объединения, пути консолидации, пути братства. И Абушлан, Удугов язйинчу санна тера хетий хьуна, Ибрахим? Удугов язйинчу санна, кхечу кепара язйина. Из вообще, он вопрос неправильно ставит. Победа, это просто целью. Да, цель у всех разная, там, у всех групп. У нас, как у джамакатов, короче, цель — это добиться довольства Аллаха. Да, да. Да, у тех, кто за национальные интересы, у них вот на первом месте это там жизнь там своей нации, обезопасить её и в семье там народов, как бы уже на нормальных правах, на нормальных позициях там сосуществовать с цивилизованным миром. Ца иштта объяснить. Ца деш оха ца победа, это вряд ца курбу из И комбайны, некоторые нас просят строить комбайны, только чӀогӀа тера единственный кафиршна первым нападём ца эли цо. А, иза. Один к одному, да, ровно, аса. Один к одному дон. Вся конструкция, вся один к одному дон. Некоторые там считают это, да, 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 да. И я, нас Аллах на свою голень посадит, короче, вот за это мы боремся. Шен цхьа мин мердик ду цхьа на колёсах. Иза а делла, цу чу хауьйтуш, Ӏад ир вара те хӀорш цу чу, оцу чу. Дел да, да. Этх чу было. Бисмилля, он прав, прав он. Могу доказать. О, пан Черчилль, пан Черчилль, на чеченском сделай нам «Отче наш», пожалуйста, один раз. Подожди, подожди, стой. Подожди, чечен, ты нацик, ты замолчи. Да, дай рассказать. Хотя бы на вашем родном, на этом, казахский язык есть у вас? Подожди, сейчас. Да. Да, на сунженском, казахском диалекте. Пожалуйста, да. «Отче наш». Халиф, подожди, ты вот на халиф наш. Сегодня в центре Киева включил я намаз твой на динамик. Рядом сидел со мной кефир. На втором заходе на припев вскочил и убежал. Донахче, к тебе уже приходили, тебе уже приходили, ушёл, начал головой мотылять. И когда там пошёл опять вот этот второй куплет, самый сильнейший звук, кричать начали мы в экстазе, там, в намазе. Чувак подорвался, убежал. Рядом на лавочке сидел, не выдержал. Потому что он кяфир, и у него внутри джин сидит. Понял, какова сила намаза? Нет, там же сказано, если опасность, надо скрыться, когда невыгодно, надо убегать. Бомбоубежище. Понимаешь, вот, какая сила намаза, что в Киеве уже кяферы бегают от меня, убегают. Я даже сидел, тебя уже предупредили, принудили извиниться? Что-что? Ну, тебя уже извиниться принудили тебя? Не понял. И мне вопрос ставишь. Донахчи, к тебе приходили друзья? Говорили, что нельзя так себя вести? Если ещё не приходили, то скоро придут. Уже как бы заранее лучше будь подготовлен. Скажи сразу, что у тебя бес и джин одновременно. А друзья чьи, чьи друзья? Чей друг? Антошка, Антошка, сыграй нам на гармошке. Не, и лишний дон, и забар, ца оьшу. Пан Черчилль, Салафа видел, который двигается на ближайшую базу Аллаха? На его сделай. ماذا نقول؟ يا إخوتي، ماذا نقول؟ أم حزننا جلب البكاء؟ Хьажа, оццул даже, оццул шайна жиж а меллиг дӀалуш йолуш а даже успокоиться ца деш. Кхин а тӀетухуш, кхин а тӀетухуш. До того довести бина. Ну, хьажа, ас боху, кху ду а Америка создать динарг цхьа къам ма дац и, оха дуьнен тӀера меллиг аьлла вовшах а кхетта, цига дӀавахана вовшах а кхетта, создать дина ма ю и. Иштта барт хилла церан, тахана иштта барт болуш, хьабохуш бу. Вай цунна тӀаьхьакхийра гӀерташ дац-кх, цу хӀуманна оццул дӀадуьйцуш лаьттачохь. Дукха тамашийна хӀума. Аба, шайн де хилча мегар долуш нах бац, гӀазкхий шалбаш. ХӀетахь цхьа хьакхарчий йо, кхин Ӏаьржий хилар доцург. Дукха, дукха, да, пхьармат дика гина, по крайней мере, суна-м дика хийтира чӀогӀа, да, дукха дика. ЛадоьгӀча ойла хаза неттана хьаюьйцуш истори ю-кх иза вайчарна. Вот это Генахь болчарна, латта тӀехула бовлуш болчу меттана иштта условияш хӀиттина йолуш. Вай варий дайша ма хаза къамел дина хир ду кхара, дуй? Вай шела педофил герга гулгаш яьнна вахийна. Тхо дин тӀелаьцийша, хаза дин ду шуна хӀара, шу Ӏадаташ дохуш ду шуна бохуш, мел хаза хабарш дийцина хир ду кхара, дуй? Баккъал цхьа дин болуш санна, хьан чу а лаьлла дац, и шен яхкера эмкал яц, чиш ихана. Чиш хьожа йогӀуш йолу шен эмкал яра, дӀахӀоттийна дац. Хьайн чу а хаза дин ду шуна бохуш. НеӀалеттера хӀотан, шаьш ма яра дуьхьал дац, хӀинца дӀахӀутту. Церан сурт, церан сибат, ша ма-дарра. ХӀорш хӀун нах хьокху пайхамар ваийтича, хӀорш ца лар бохур болуш бохуш, ахьа ойла йича, уьш шаьш ма яра юкъе хьакхарчий юкъе уьш. НеӀалчо юьзурш. Ша нах хир дӀавур йолуш хӀумаш яц, вай мел чӀогӀа гӀиллакхаш лецарх дац, вай гӀиллакхаш лоьцу. И церан и боьха дин дуьхьал, вай тӀелаьцна ду кхара бохуш хаза дуьхьал, вай гӀиллакхехь нисдина, цӀандина, кечдина, дӀахӀоттийча а ца дуьтуш. Ца хера, боьха ехкера дин. Ду шуьга массаьрга. Со хезаш юй? Маршо, Заза, хезаш ю. ЧӀогӀа понтифик. Пхьармат, и ахьа и йина, и Хезаш яц цунна, Заза. ХӀинца хезаш яц. ХӀинца хезий со? ХӀинца хеза. Хезаш яц. И Пхьармат хӀинца гӀоттийнарг яцара, то, что мы слушали. И хӀума цхьаммо на английский язык перевести дина, причём не subtitles, а чтобы было синхронный перевод. И чӀогӀа оьшуш хӀума ду шуна, если на английский перенять, гӀаскхашна. Кому это нужно? Они всё это пытаются скрыть веками, а хӀокхахь оьшур яра-кх и. И щас, тем более, в июле, День независимости Америки, 4 июля. И перевести. А? И тун ойла ца йина боху гӀазкхи маттахь. ГӀазкхи маттахь оьшуш ма ю гӀазкхиш, чӀогӀа боху бини, короче. Оьшуш ю, ну вот представь, перевести именно на английский и на испанский даже можно было перевести. Кто владеет, у кого этот искусственный интеллект и хӀума ерг. И чӀогӀа дика хир дара здесь распространить. Американцашна а ма ца хаьа и хӀума, это очень ценный материал ю и. Это просто несказанно ценное сокровище, которое нужно перевести на английский язык именно. Никому не бывает. Распространяйте сунну и не останавливайтесь, боху, да. ХӀаъ, да, и распространить йийр яра-кх аса кхин наха. Искусственный интеллект елхьара, ас йийр яра и, мила вара и, Аль-Бурак, вуй хӀокху чохь Аль-Бурак, и ма вара вай. Эр ду, ас хьожур ву со английский, по-любому, де яккха еза и. Вот именно, представляешь, 4 июля, это чӀогӀа big deal ю хӀокху Америка, День независимости. Вот именно на эту тему этот, ахь яьккхина ролик, обалденный просто. Царна шайна ца хаьа хьуна, их тоже не помешало бы. А то их заклевали, их тут забулили, загазлайтили, что они все плохие. КӀайнаш гӀо бу, хӀорш бу диканаш. Массо а, все их ненавидят. Бедных, несчастных, чётко так всё подмечено, как они переняли вот это вот, гомофобия, исламофобия. ЦӀа ца хеза-кх суна христианофобия, католикофобия. ХӀорш вечно прикидываются овечками. Подлые торгаши, убийцы, насильникаш ма ю уьш, каторжники проклятые. Маршалла ду массаьрга. И Баха ма била, ветеран, Заза, хӀокху пайхамар яц педофил старый, ублюдок аморальный. Цо лелийнарг лелош ма бу уьш. Пайхамар ма хилла иштта мудак. ХӀинца Средиземное море чохь долу ма, хууш ма ле вайн истори Ӏамочу хенахь, Эцу Ӏаьрбаша, эцу бусулба наха Средиземное море перекрыть бина, эцу чугӀул баха йиш йоцуш, и великий открытие ши морской, иштта дӀаюьйлийла лукхера перекрыть дина бош, короче, до шёлковый путь мел вара дӀа, тӀаккха и португальцаш, там они до Центральной Африки дуьххьара дӀабаханарш дӀабахана, потом до мыса Горн дӀабахана, цигара дӀа уже они, уже Индиш дӀабахана, хӀокхара и перекрыть бина, эцу чугӀул ваха ван йиш йоцуш, и морской путь ю, торговля перекрыть дина, хӀара хӀокхера бусулба вежарий буй, хӀара бу бохучара, ваха ван ца вуьтуш. Иштта дӀайолаелла ю, морской открытие яц. Бартоломе Диаш, Васко да Гама, и Фердинанд Магеллан мел берш, и Колумб иштта дӀагӀиртина бу уьш. ХӀокхера бита а ца битина, хӀокхера хӀара боьха хӀумаш ю, хӀокхеран хӀуъу мегаш, хӀокхера цхьа а принцип, цхьа а адамал кхера я яц. ХӀинца и бербераш ю бохуш болу мала варварш. ТӀаккха вай цара лелийна шайн сом даккха гӀерташ долу хӀумаш ду, цхьа сом даккха гӀерташ, грабежиш, иш джихад ду аьлла цӀе тиллина долу, и джихад ду бохуш, эцунна юкъа пачкаться дан гӀуллакх дац вай. Вай истори яц и олас. Эцеран боьха истори юкъе, и арабский завоеванеш, и шайн грабежиш ю, и ду бохуш, эцу юкъа гӀерта вай, и къобалдеш, и Абу Валид, Халид, Шарик, Малик бохуш, царах эцу жоьлгехь цхьа нах хьийна, вай гӀуллакх дац. Царна мир беттачун доьлху вай, до, Хамасан тоьхча, Иран тоьхча, кхечара, вайна бетташ бац и мир, вай юкъа ма гӀерти, вайна ма бетта, Ӏад Ӏа дезара вай. Юха царах цхьанхьа цхьа ракета чу тоьхча йоьлуш, юха хӀокхара эцу Израило, кхечара эцу бетта хӀума тоьхча йоьлхуш, хьажахь, вайна бетташ бацара, чу етташ деш вай дацара. Палестин шен латта къуьйсуш ду вай, вай маьрша ван къийсий вай, а вай маьрша къийса вай нах дац. ХӀетахь, хӀара и гӀазкхаш йохкаелларг мел ду ма, и байракхаш йоьхкина, йохкуш дац. Фри Палестини, хӀара хьайн цӀа хьайн маьршо, хӀара Ӏедалехь цӀахь беш ба, шайн маьршо йоьхкина нах за Палестин. Вай шу ма ду хӀара Ӏедал, и гӀазкхи Ӏедал кӀел а дахана, и маьршо йохка а йоьхкина Ӏаш долу, шуна эхь ца хета Палестин баха, важа баха. Шу ду-кх иза гӀазкхаш дуй, иза и Хамас муха хир дара, Израиль йохка, иза ма ду шу дохка дезаш. Эхь ма яц цара, нохчашкахь хила езаш йолу эхь шоьга яц. Бузулгаш ду, ямартло мегаш ду, дуьйцуш хаза дац, нанна, гергарчунна тӀегӀорта мегаш хилча, кхидӀа дерг хӀунда ца мега шуна? И дино магош хилча. Дера ду-кх, мел дерг магош ду-кх цига. Кегий беран тӀегӀерта мегаш ду, бусулба нах бен гӀерташ бац, массанхьа запретить дина, хьовсийша, Афганистан, Марокко, мел меттехь цаьрца кегий бераш тӀехь хӀун лелош ду хьовсийша. Бусулба нах бай уьш, ламазаш деш, кхиоза вахьа а теш. Ца оьшу вай нохчийн доьмаш, оьшуш дац вай. Вай нохчийн истори ю. Вай истори Ӏамаяй вай, вай мотт Ӏамабей вай, мотт дӀаболуш бу бара вай, арабский мотт ца Ӏамош. ХӀара гезаре бах шуна, аса эцу хьуьжаршкара дуьйна дӀа арабский мотт Ӏама, нохчийн мотт Ӏамабе, нохчийн мотт дӀаболуш бу аьлла бу. Ӏарбийн маттана сагатдан оьшуш дац, шу ялсамане яхана, шу ялсамане ца хьайча юьтур хӀумаш яц. Дала юьтур яц, Аллахам хаьа суна, эцна царна гӀур яра шу, мича йоьлху. Дала шу, хӀара шу базар шу еш лелош йолу шу, хӀара цхьа низкопробный нах ду шу. Одноклеточный, двухклеточный дуй, шу хьекъалца. Эхь яц шуьга. Просто нохчий мукъане кхечара хӀума бохура дац вай. Аша нормально волу нохчий ваха хӀуьттуш ма вац аша. Аша и хӀарий, важий бохуш дац, шен кхетамехь шен нормально чекхвала ма ца уьйту аша. Вела иса. Убежище хӀун дина юха, цӀахь Ӏан йиш яц, ас хӀара динера, важа динера аьлла, юьху те кхара убежище? Ас цхьа хӀума динера, дуьхьал ваьллера со. Я маж ца лелайта вара со, я вон, дера, маж цӀахь санна лелайчу меттиг яц. Ас адвокат там нормально ду, хӀара дебилаш, цунна хӀун ду шен ахча доккхуш. Просто цецваларца, ас сайн цхьа дош пича боьттина бац, ас дийца, просто хӀокху нахаца цаьрца общение йолчу коьртачохь цхьа нохчийн хӀуманна бала бош бац, иштта цхьана хӀуманна бала, и дин ду церан коьртачу. Ас ойла йоккху, хӀокху хӀунда баьхкина те? Цара хӀун дуьйцу те вале, эцу нохчо хӀун дуьйцу те вале? Ойла йоккху ас адвокатега. Тамашийна, лицемераш ю-кх, лицемераш ю и нохчийн юккъехь, хӀунда аьлча и дин ша лицемерий дин ду, и боьха дин ду, и хӀунда аьлча иза начиная с Магомеда, и боьха хӀума ю, цу тӀера хьадоладелла, цо лелийна долу хӀумаш бац, хьанал-хьарам ца къастош. Цунна тӀаьхьахӀиттиш, цул яьсса хӀумаш хила езаш ю, и къобалдеш ю. Цо-м и шена лелийна яра, хьуна и суна лелийна дац, и юкъ шен сакъерар шена лелийна ма ду. ХӀара дуракаш цо лелийна болу лело гӀерташ ю. Иза боьха хӀума хилла, цо лелийна гуш ма ду вай. Педофил хилла гуш ма ду вай. Цо лелийнарг дийцича, ай, цунна а бай мегаш дац, цо представить де, цунна магийна ду йолу. ХӀара особо. Цунна а бай мегаш дац. Цунна мегаш ю-кх и педофили, и магош ю-кх аша, значит, и боьхал, цо лелий са. Ах, шуна дика стаг ву-кх и. И педофил дика стаг ву-кх шуна, аша къобал ду-кх цо лелийна. И боьха хӀума шуна мегаш ю-кх, ах. Цунна мегаш дала, а? Цунна хӀун дина мегаш ду и? ХӀун магийна? Хьан магийна цунна? Цунга хьан аьлла, цунна магадой аьлла, и боьхалла. И цундела иштта и лицемерие гучу йолу кхара нохчаш юй, цунна мегаш ду бохуш волчу, хьуна и газа юй, го хьуна, и нохчий юй, цунна мегаш ю, цунна и ваийтина ву, и хӀумаш дуьйцуш волчу, хьуна и нохчий яссум юй, го. Цундела кхечо и яссум ю олу и нохчий. Цундела хьо къаста а вай, хьо царах тера вац олу, хӀунда аьлча ахь ма-дарра хӀума олу де. Ахь газа газа ю олу, боьха хӀума боьха хӀума ю олу, педофил педофил ю олу, со иштта вац, суна ца мега олу тхан гӀиллакхаш. Цундела гӀазкхичо, кхечо, немцо, вала муьлхха волчо цо къастово, хьо тера вац олу. Дера къастокх. ХӀунда аьлча цунна и гуш ю. И бакъ ду кхунна, и бакъ ду кхунна. Лела ца хаьа вайчарна. Шайн гӀуллакх догӀу до лела ца хаьаш дуй, гӀуллакх мел доцу хӀуманаш вайн цхьа а агӀор вайн пайда беш боцу хӀуманаш хьала а айдина дуй, иштта дуьйцуш хӀокхахь дуй, шайх безам боккхуш, шайх къахкош дуй хӀара нах. Мича, чтоб шай хаза деша а деш, хаза образование шина. Хьо дӀа мел ваханчохь, социальный служба кхечахь вахча хӀокхахь, я иранец ву, я балканский странашкара ву, я украинец ву, нохчи вац цхьанне меттахь хьо вахча, цхьанне меттахь вац нохчи. Нохчи единственный мичахь ву, валахь, я цхьана Ӏаьржа болх беш хир ву, я охранахь хир ву. Всё, кхин цхьанне меттахь нохчи вац, короче. ТӀаккха ахь цхьа болх дӀа са кхабар дуьйцуш иштта цхьа немцо хьехо боло, кхиниш хьехо боло, европейцаш хьехо боло, французаш хьехо боло. Бусулба балхьара мах бацара хьагӀер олу. ТӀаккха тӀаьхьара яш дика бу олий хеста бой, бусулба балхьара мах бацара хьагӀер олу. Представить де? ТӀаккха дог даьтта ас маситтаз бусулба балхьара хир бара кхеш, вай санна эла ас, кхин да ма ца луй дог даьтта. И туькан чохь охранехь ву-кх суна гинарг, вайзарг охрана. Не, вот, нормально меттехь тӀекхаьчча, цхьа балха а вош, цхьа а ма деш, нохчий бац. Со бакъдерг кхин ган гӀерташ нохчий ца гатдеш вац со. Ша нормально нислахь нислу, цхьа ган гӀерташ нохчий хӀума аьлла ду, хӀара маьждигашкахь гуш-гуш нохчий сум нет, не надо. Эц нохчий, отход дуй, эц мусор ас дан хӀума дац. До царна Ӏарбашний, марокканчий юкъе ваха а таьӀа, церан юкъа цара жижиг лало цара, хӀара ло бохуш, цунах ша хӀун юьйцу ца хууш, да? Туркаш, до цхьа бежан ю, юха жижиг ло, чӀогӀа дика бу уьш, ахь хӀун до церан жижиг кийлинарх, а? ДӀавалахь, пайда боцуш ма валахь церан жижиг кийлиний, царна хьеста ца луш. ЧӀогӀа сагӀанаш догӀий цара. Вай до, уьш шайн болх беш дӀанисбелла Ӏаш болу дела. Цунна хӀун до, хьуна бежан йийна, хьо цхьанхьа воллуш ву, стаг йоцуш. А цуьнан шен цхьанхьа болх беш ву иза. Цунна хьуна бежан, цунна жижиг кийла екъарх цунна хӀун ду? Ахь екъахь цхьа болх беш, цхьа дӀанисва, 10 шо, 15 шо, хьавена, 20 шо далахь. Я цхьамма ца еа, вукхо екъахь, маьждигашка юьйлаелла а ца лелаш. Цига цхьамма лой, хӀел лой бохуш, цигахула нах бойзий, цигахь вовшахкхетий, бо и хӀумаш ца юьйцуш. Хьан ара а вай, балха а вай, цхьа стаг хилахь. А хир дара вай хьалха муха дара Россия? До культурный центр шира хӀора городехь, нохчий вовшах а. Да, дера яра. 80-й годашкахь. Культурный центр. ХӀора городехь, мелла меттехь нохчий вовшах бетталуш. Тахана юй хьовсийша цхьа хьан я ма яц. Маьждигаш ду-кх. Маьждигаш ду, нохчий вовшах бетталуш. Меттиг я, маьждигашкахь вовшах етталуш ю. Эхь ма ду хӀара. ХӀара мел ду, подменить ма дина вай. Вокхунна ойла а ца еш, дог ца луш, делила ма дац. ХӀара Ӏарбаш хӀара чу йоьттина, хӀара кхера, хӀара арабский идеология, хӀокхера. И туьйранаш дуй, арабский туьйранаш. Цунна тӀе а хӀоьттина вай. 56 де цхьа туьйранаш тӀе а хӀоьттина, до цхьамма вукхунга аьллера, вукху ваьллера бохуш. Цхьа наха вахьа а теха, голаш тӀехь лелара бохуш. Со лелар вац со. Ас дац, Ӏарби махка, Европе а вен, тем более кхузе а вен, юха Ӏарби махкара дехьа ламаз. Хьайн дукха беза болу махкара. ХӀеташ, ас кхузе а вен, юха Ӏарби махка вахте а везаш. Хьо мел пайда боцуш ваьлла, хьо нохчий мукъане вуй, а, хӀун до цигахь, цига йийр? И Ӏарби махка дӀа ву, а, цхьа а воьдуш ма вац. Цига вахте а аьтта хир ду хьуна. Кхузе а вен, цига йийр, ну вахте. ДӀа ву Ӏарби махка, цига вахте а луш. ХӀара лицемерие ю хӀара нохчашкахь, хӀара борш доцуш, дӀаяьлла, хӀара нохчалла дӀайолуш ю вайгара. ХӀара меже вер, хӀара мел йолу, хӀара гези, маьждигаш, хӀара вайн тӀехь, хӀара бисинчуьнгара дӀаяккхийта, хӀара цхьаболу нахана дӀаеллера хӀара нохчалла шайгара. Ну, Дала мукъ лахь, вай лур яц. Хьалатта база голаш тӀе, пайда боцуш берш, со шуьйхь ваккхий веш вац цунна, я шу нохчий ду ала а ца лаьа шу голаш мел долу. ХӀунда аьлча ладогӀа йиш йолуш, ладогӀа йиш йолуш ву-кх милли, ну, хьо ладогӀа кхоьруш волахь, ду, цхьа юкъ вай кхераме ду, аьккха ледара ю-кх хьо, ладогӀа а ца даьхьаш. Цхьа нормально наха къамел дечу хьо, латайна телефон чу а яьлла, ладогӀа хьо ваьхьаш яцахь дуй, хьо Палестине ладугӀуш Ӏаш ю, кхераме дац бохуш. А нохчичо нохчалла юьйцу, хьо цунга ладогӀа а ваьхьаш вац, дӀавуьгур вуй, хьавуьгур вуй бохуш. Хьо хӀун нохчи ю аьхна? Ваьхьа хӀун нохчи хир ю? Хьан доьзал хӀун хир ю? Хьо аса хьоьл борш йоцуш хир ю? ХӀун ла хьан доьзал борш кхиор бу ахьа? Хьо борш йоцуш ю. Эли суна. Сихвала дуккха а дуьйцу цара дийцар. Буьйса дика хуьлда массеран. Цхьа вопрос дара сан и. Футух аль-Булдан яц кинчик, и цхьаьнгге ю и ничеререц? Саммо хала дерг хӀун ду, хӀара массо а хӀума гуш, хьан къам муха бехдеш ду гуш эцу хӀуманна дуй? Ахь дӀааьлча хьо вон верг ву. Хьо мостагӀа ву хьоьх. Хьоьх дӀагӀерта дуй, дӀа бист ца хуьлуш хӀуманаш леладо. Ма доккха хӀума дара, ахь бакъдерг аьлча, хьуна дуьхьал долуш, хьан къам дуьхьал даьлча бохуш, иштта ойланаш йо-кх аса хӀуманна дуй. Вон дерг дуьйцуш дац ахь, наоборот, хьайн къаман дика хилар бохуш дуй, цхьа нехан хьалха, цхьа нехан юкъа, цхьа муха эр догу, цхьа достойно вай, вай достойно дац бохург дац сан, просто и палца кегош дац, цхьа развитый къам гайта лаьара-кх суна вай къам дуй. Нохчи юкъехь, нохчи хила хала хилла цунна. Тахана вуьшта ду нохчи хила. Нохчи юкъехь, нохчалла дӀакхехьа хала хилла. Нохчи хила хала ду-кх. Цхьа муха нет пророка в своём отечестве хьан аьлла, дисделла суна. Действительно, нохчи, хьайн махкахь нохчалла дӀакхехьа, нохчи хила хала ду-кх. Хьайн махкара вала везаш, нисделла-кх суна сай хӀара нохчалла хӀума дог лозуш, сай бала а болуш. Ара вала. Сайн махка кхехьа вайла ца хилла-кх сайн. Вахьтеа везий, хьатеа везий. Ахь хӀара алахь, дӀавуьгур вуй, хӀара хир дуй. Хьоьца общаться дан кхоьруш. Ас бахьана цхьа вен дуккха нехан общение вообще яц сан цӀахь. Цхьаьнций гергарча, цхьаьнций уже дуй. ХӀара вуй, мунепкъ вуй, хӀара вуй, кхерабеллий. Юха хӀара сан одноклассникаш группа дӀаяьккхина, хӀинца шайн цхьа отделение хир ю цаьрца, соьца вистхила кхераме дуй. Цо эс маршо чохь вистхуьлуш ву аьлла. Ас цундела сан одноклассникаш шу нах яц шуна, чохь ладугӀуш йолуш шу нах, шу нохчий яц шу. Кхечаьрга а бац, кхечаьрга шу нах яц шу. Аша иштта стаг вуй, нохчи ву бохуш, иштта аша дӀа а теттина, Ӏаддуьтур ву шу. Шу нохчий дац шуна, шу нах яц шуна. Хетий шу? Цунца общаться дан кхераме дуй, хӀара дуй, шу хӀун нохчий ду шу, а? Шу нах ма дац. Аша ладугӀу, шуна дӀакхочур ду шуна хӀара. Аша иштта стаг Ӏаддуьтур, нормально шен къоман дог болуш, бала а болуш волу стагана аша и дийр ду шуна. Ву, эца Ӏарбаш дохьа а теӀаш, шу йохкуш геза ю шу эца группан чохь хьалаватти ламазан хьалавут бохуш, и мотт йохуш. Цхьа тӀеман тӀом боьдучийн бала а ца хилла, цхьа гезаре ю, эца чохь и мажош шина, тахана одноклассникаш йохна, хӀокхул цхьа мажош шина. О, мичахь хӀун ду бохучи, цхьа бала а ца хилла, дог ца луш, хӀумаш яц. Бусулба, шуна и нормально дин дуй? Дебил, шу борш йоцу, слабохарактер, дебил, цхьана хӀуманна бала а боцуш, до, цхьамма шок баьккхира бохуш, тӀехьа а теӀаш, ойла а ца еш. Шен кхетам боцуш, хӀуманна дика дин дуй? Цундела бан хӀара-м суна нормально хета суна, со иштта со хьавогӀуш. Вукху эц нахехь со тера вац олуш, суна иза мел хазахета. И борш йоцу гезаре ю со царах тера вац олуш. Эца Ӏарбаш йохке локкха мажош шина, эцарах со тера вац олуш, со царах ца вогӀу бохуш, со мел хазахета. Суна эхь дарий? Эца вахьа а теӀаш, цаьрца кхузе а вена, до маьждиг чу а вахана, Ӏарбийн махка а вирзина вахьа. Со вахьа таӀашалчи сайн махка а вирзина, сайн дукха беза махка а вирзина таӀар вара со. Кхузе а вена, Ӏарбийн махка вахьа теӀаш. Акха нохчий муха хила веза а ма ца хаьа. Вайна-м нохчалла дӀайоккхуш, къахьоьгуш дай. ХӀара гезари Ӏарбой хила дӀайоьлхуш ю. Цундела эца Алжирехь, Ливехь муха хила эца и къаьмнаш, шайн цхьана хенахь и къаьмнаш долчуьра дӀа а девлла, Ӏарбой хилла цара. ХӀунда аьлча цара Ӏарбой мотт буьйцуш, церан зударий хьийзош, цундела вайх хир долуш ду, Ӏарбой мотт беза бу, хӀара ду бохуш, нохчийн мотт хӀара ду, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш вай дохуш дац, дӀадац. Цундела вай иза хир долуш ду шуна, вай гӀиллакхаш дитахь, мотт церан беза и Ӏамабахь. И хир йолуш ю шуна, Ӏарбой хир йолуш ю шуна вайх. Но сан хила йиш яц, шун хила йиш яц. ХӀара вай нохчалла дӀакхоьхьур ю. ХӀара гезари юй, хӀорш ша лийр ю шуна. Гезари хила, вай нохчий хила лийр ду шуна. Нохчий хила. ХӀара ша гезари хила лийр ю шуна. Валар вай разный хир ю шуна. ХӀорш ша до, цхьа арабский и туьйранашка ладоьгӀна ялсамане, цунах баккхий беш цига дӀакхачахьара бохуш дац. Юха жежалгӀатех кхоьруш, борш йоцуш йолуш, хӀокху сатуьйсуш, зудабераш тӀекхаьчна, хӀокхахь багана кхоьруш цхьа борш йоцу нах хилла дуй. Вай и жежалгӀатех кхоьруш дац, и арабский ялсаманен сагатдеш вац со. Суна эти туьйранаш, вообще мне плевать на них. На эти туьйранаш и на тех, кто их рассказывает. Дуй, велис. Уггар новкъа дерг хӀун ду, ветеран? А хьайн къоман хӀуманаш дийча, хьайн традицеш йийча, хьайн гӀиллакхаш, хьайн массо а иш хьаладаккхаш, вайниг и диташ, и Ӏарбоша, иш буьйгӀа хӀуманаш ю, шуна иш цӀахь гуш яц, хӀокхахь тхуна гуш ю иш, суна хаьа иш хӀун ю. Церил буьйгӀа хӀуманаш яц хӀокху дуьнен чохь. Диташ церан хӀумаш Ӏадна диташ, шайнаш дийцаш, шай предкаш бийцаш, ма бийцаш, Ӏарбоши предкаш ма бахаш, тхуна святой бай ма хӀиттабеш. Аьлча, хӀан, хьо галваьлла, кхераме ду ахь дуьйцург. Хьоьца юххехь хабар дийца ваьхьар вац, дӀавала, дӀавала, хьуна чохь жин ду. Ма доккха хӀума дай, хьайн къоман дика дерг аьлча, хьуна иштта хабар дуьйцу цара, ма доккха хӀума дай, до такой степени галвалар дуй. Доккха хӀума ду-кх и, дагалахь ду-кх. Хьалаьцна кхераме ду бахкар, гонаш тӀе хьалаьцча, дуккха мел долу адам гонаш тӀехь хилча, единицаш бен хьалагӀоттар ма баций, аккханца, они видят, что хьалагӀаьтташ гурош ма ву. Сразу на виду репрессияш хир йолуш ю. Сразу. Со стороны гонаш тӀера хьалагӀовтта ца баьхьаш болчара уьш леза хир бац цунна, ну, Ӏедало репрессияш йийр йолуш ю. Аккха хьо видит, что ник цхьа хьалагӀотташ вац, ца ваьккхина. ХьалагӀоттаниш цӀера болу беш бу. И гонаш тӀе Ӏад тӀаккха. А хьалагӀаьттача реза а вац кхо. Со хьуна, суна хьо хӀунда кхета везаш? Хьо кхоьруш Ӏаш ма вац болаш тӀехь. Хьо тешаш Ӏаш ма вац, тешаш йоций гуш ма ю цӀахь общаться ма дина эцу наха. Шу тешаш ма дац, шу эцу гонаш тӀера хьалагӀовтта ца даьхьаш Ӏаш ду. И ладугӀуш, и шок лоькхуш дуй. Шуна меже меттан китайский цхьа молла чу вогӀий? Церан цхьа монах вах, цунга ладугӀуш, шу арадовла дахьар долуш нах дац, цунга ладугӀуш Ӏийр ду шу. Нах дац, хӀунда аьлча, и дино вай нохчалла дӀаяьккхина вай. Кхеташ, потихоньку дӀаяьккхина. А хӀокхунах кхеташ берш буй, шен, хьайн цхьа, хьайн хӀуманна тӀегӀерташ го кхунна, хьайн нохчаллин тӀегӀерташ хьуна хаа ма хаьий. Цо сайн нохчалла хьаяккха гӀерташ, я вижу уже, хаало кхунна цхьа меженаш Ӏуьттуш санна. ХӀара соьгара хӀума дӀадаккха гӀерташ ма бу аьлла, дуьхьал ваьлла-кх со. Ас лур дац аьлла. Ну, хӀара шайна хууш я, хӀара гонаш тӀе а хуьлуш, Ӏаш ю-кх хӀара гезаре. Хаза дош ас эр дац. Шайн лаахь юха цӀера, хӀара и важий бохуш, и хӀумаш лелади. Ну, ас цхьа хӀума ду, Дала мукъ лахь. ХӀинца цхьана хӀуманех хьоьжуш ву со. Со нохчи ву шуна, ас сайн нохчи шайн галуш долу хӀуманна нохчи некъа тӀехь къахьоьгур ду шуна. Дала мукъ лахь хьоьгур ду. Со нохчи ву. Суна хӀара бусулба, хӀара важий бохуш, шу шаьш нохчи ю ма баха шен, бусулба бохуш, шу нохчи дац шу. Шу нохчи дац. Шу мотт бац нохчи. Шуна кхин цхьа а мотт ца хуу дела, шу Ӏарби мотт Ӏамош бу. И беза бу аьлла. Аша хаьара, и буьйцур бара уже кхиниг. Просто нохчи юкъехь пока нохчи буьйцу дела буьйцуш бу аша и нохчи мотт. Аша и хуьйцур бош бу. ГӀиллакх шуна уже нохчи дезаш дац шуна, хӀунда аьлча Фатхис аьлла, бусулба динехь догӀуш дац аьлла. Иза аша гош цхьаммо возмутиться ца дира цо къамел долчу хенахь, цхьа воккха стага хӀума ца элира цуьнга, сабар делла аьлла. Цхьа къонах стаг цу чохь ве ю ду ахь дуьйцург. ХӀара тхан дайша делина гӀиллакхаш, хьо мичара хьан вера, хьоьца ши де хьалха кхуза хьан а вена, тхан гӀиллакхаш дика дац бохуш волу. Хьо мича Ӏаш вара? Ӏарби махка, пошёл отсюда, хьайн цига дӀагӀо. Хьо церан гӀиллакхашна хьан вена. ХӀинца тхан гӀиллакхаш вон ду бах, хьо мила ву къесто? ХӀинцца Ӏарби махка а Ӏийна, хӀинцца хьан а еана газа, хӀинца тхан гӀиллакхаш реза дац, хьо тхан гӀиллакхаш цӀийна а ма вац, хьуна мичара а цхьа воккха стаг хӀума ца элира. Пошёл отсюда аьлла яа дуй. Вовшашций тарлуш хӀумаш ма яц уьш, хӀинца хӀокху гуш ду-кх и, хӀинца даже эцу хӀун ю иза, и бомбанаш, и ракеташ эцу Ирано чугӀоьртуш, представить де, и хӀун ю хӀара, Иордани, цара сбивать деш ю-кх уьш, дӀа чу кхачале, представить де, вовшашца тарлуш ю, цара хӀуманаш хьала яккха лелаш ду-кх вай къам, ма доккха хӀума дай, и ма новкъа догӀу аса хьуна. Вовшашца гайча мегаш бац, вовшашца ни тарлуш бац, цхьа а нах ма яц уьш. ХӀорш церан хӀуманаш хьала а даьхна, вайнаш дӀа а теттина, вайнаш буьйгӀа ду, цернаш дика ду бохуш, и хабарш юьйцуш дац, цу меттехь хӀара дерриг дуьне вайх къахка а дина, массо а дуьненах вай безам а баьккхина. ХӀумма ю. Кхара нохчашна юкъехь хӀун до, нохчаш пайда боцуш боккхуш кхара, нохчашна гӀаж еттар ю, схьа а еттар ю. А нохчаш хӀун до цхьаьнгара хӀума даьллехь, и нахала ца доккхуш. Цхьа гергара стаг валахь ца уважаемый церан. Хьалха ваьлларг хьан а вала, хӀара вахьа а хаьа вай, хьажал. Иштта хӀара хӀума ду шуна, хӀокхунгара хӀара даьлла шуна, кхин ма далийталаш, хӀокхунна дола делаш. Аша хӀара дӀахецаделле, шуна ца хууш динехь кху хӀара хӀума дина шуна. ХӀара вайн юкъа, хӀара нохчашна юкъехь леладеш, лело йиш йолуш шуна дац шуна хӀара. Аша магийта, могуьйтур дац шуна. ХӀокху накъостана, хӀокху стеган дола делаш олий, цхьа нохчашна юкъехь, и цхьа галдуьйла хӀумаш нисдеш хилла. И стаг нахала а воккхий, нахана юкъе вахьа а вуьллий, шен гергара нах хӀума а бош, цунна гӀаж а етташ. И цхьаъ вац ю, и гергара нах ю Ӏаш хӀиттош. Дуй иштта. И Ӏарбойн хӀумаш нохчашна юкъа лелла дац, и Ӏарбошна мегаш ду. Нохчашна юкъа меттигаш кхечу кепара нисъеш хилла. Но хӀокхара и мел долу Ӏарбой вайн чу а деана гӀажмаш етташ, схьаетташ, важумаш лелош. Цхьа борша мел доцу хӀума дуй хӀара, хӀара цхьа гезаре, хӀорш. И хӀумаш лелош ган ма гина цунна, цхьа гӀаж етташ гина цунна, шуна а гина. Суна прям хьалха цхьа мел лера аьлла, цхьа шина етташ гина. ХӀара хӀумаш ду, хӀара цхьа борш доцу, и нохчо муха леладо ца хууш, цхьа гезаре юй, и мажа ваьшши. Нохчо шен юкъаметтигаш нийса доцу хӀумаш цхьана хӀуманца нисдеш хилла. Баккхий наха вуьшта кхетий шу. Цхьа вовшийн ю Ӏаш хӀиттош деш ца хилла. Кхаьнна хӀумаш хӀун ду ца хаьа. ХӀокхеран цхьа нохчо йомарш, я дойш, я дезаш яц хӀокхерш. Ӏарбой хӀумаш Ӏамош. И хьуьжашка дуьйна дӀа, и цӀе Ӏарбой гӀиллакхаш, гӀуллакхаш ю цига Ӏамош. И дин Ӏарбой гӀиллакх ду. И дин дуй, Ӏарбой гӀиллакх ма ду. И Магомедас лелийна шайн гӀиллакхаш. И дин ду-кх, и зударий бала бара, хьийза бара, байара цара мага а беш. Церан хӀума ду-кх и, но нохчо ма даций. Вай эца юкъа а оьцуш, пачкат ма де база, вай бех ма де, цумаш юкъа а оьцуш. Царна беттам тоьхча, вайна тоьхна бохуш, делха а ма делха, царна тоьхна ю. Цара лелош ду хӀумаш, вай хӀумаш дац уьш. Цара юха цхьанах патарм кхоьссича, даккхий а деш. О, бо, ма лела. Вай истори ю, вайх жоп дала деза, стаг шех жоп дала деза, царах дала а ца, царах вайга жоп далур дац. Эца боьха хӀуманех жоп далур дац нохчо. Царах жоп дала гӀерта вай ю, Ӏаш хӀуттуш ду вай. До цхьа ледар хӀуманна тӀе а хӀоьттина, цунах жоп ца дала, ас ца дира, наоборот, и ледар стаг сацо везаш нисвелла, сабар даьлла, цхьа нохчи. Ахьа нохчи ю Ӏаш хӀитту, цунна тӀе а хӀоьттина, до гӀазкхичун коча ведийла ма дац, ряссум бан. Ряссум, ахь, эхь сацо езаш вай, ахь вай ю Ӏаш хӀитту. Хьо цунна тӀе а хӀоьттича, хьо ма ву иза борш воцуш хилча. Хьо нахана хӀун ду ма ца хаьа. ХӀара Ӏарбой туьйранаш тӀехь а ю. Туьйранашкахь ехаш йолу хӀуманех цкъа стаг хир яц. Уггар хаза дерг хӀун ду, вай дойучу хенахь, церан иза ван а веана, Ельцинан хьетӀа обанаш яха, желаю тебе крепкого здоровья бохуш, и хабарш тийса дӀавахана. Ну ладно, дика-м дац и бераш бойуш, я понимаю, это цхьанна цхьа а вац и поддерживать, это понятно. Ну, хьайн бала боцу хӀума ма дийца хӀо метте хьа а волу, хӀо метте хӀара дуьне мел ду, хьо радикал ма вайта, вай къам радикал ма дайта. Лела, лела хаьаш, ма лела, Ӏовдал. Хьайн бала боцу хӀуманна юкъа ма гӀерта, лучше хьайн цхьа деша а деше, хьайн цхьа образование яй, хӀаллакьхӀере политикаш юкъа а гӀой, хӀаллакьхӀере цхьацца нах балха а гӀой, цхьа дикачу балха а тасалой, хьайн къоман гӀо дан хьажа, хӀокху хьан вогӀучун, кхечун, кхечун, чтоб они тоже так же, по твоему примеру, последовали дальше, ну, и чтоб у них было образование, чтоб они, муха дог, цхьа политик юкъа вахана, кхеча вахана, цхьа вай къам дикачу агӀор дуьйцу хӀума леладеш? Нет, обязательно и палестинский флаг, шун аватаркаш тӀе а яьккхина, а палестинчу вай дойучу хьан муха лела хьажаш? Цхьана дас цхьа дош даьккхина дац вообще. Ни слова не сказали. Никто, не то что палестинчу, мусульманский мир, ни одно слово не сказал никто. Ма байиш аьлла, ма ца аьлла вай дойучу хьан. Цхьана хӀун до, вай дай мегаш ду дуй? А хӀорш, видите ли, хӀорш бегге дуьне дегге дека дезаш ду. Ас-м ца боху и дика ду. Я против этого, бераш байар, зударий байар, со дуьхьал ву эцу хӀуманна. Ас поддерживать ца до. Но хьайн бала боцу хӀуманна юкъа ма гӀерта. И всё. Ма де, хьо бахьана долуш, хьайн къам бех ма де, дуьне мел ду, дуьнен тӀехь мел ду адамаш ма ду хӀокхахь. Все видят, кто что из себя представляет. Нет, барамаш санна, цхьана аьлла бохуш. И палестинский флагаш эцна, Палестин бохуш. ЧӀогӀа и палестинаш цаьрций бай, хӀокхахь долу дац нохчий бераш. Я афганцаш, я арбошца, я палестинаш, цаьрца ду-кх вай постоянно хӀокхахь довш. Цара я урс туху, я кхидерг до. Нет, всё равно иш хьала а баьккхина, иш буьйцуш хӀума метте лелаш бу-кх, и церан дин хьала а даьккхина. Иншаллах, машаллах бохуш. И мажош шина. А итт цхьа хаза лелий, хаза цхьа товш дуй, хьо хаза гайта, хьо матта дуьнен хьалха. ХӀунда аьлча, твоё лицо — это лицо твоего народа, хьо арахь волуш. Хьан къам юьхь ма ю ахь гойтуш ерг. Ахьа ала, хьан, хьо галваьлла, хьуна чохь жин ду, хьан юха Ӏа ваьхьар вац, Ӏа вала, хьо галваьлла, кхераме къамелаш ду ахь деш дерг бохуш. И хабар дуьйцу. Представить де? ХӀун дийца деза, цу нахе хӀун дийца деза, суна-м ца хаьа. Эти, мила вара даг ца доху цунна, человека должно быть всё прекрасно, и лицо, и одежда, и душа аьллера, ца аьллера, даг ца доху цунна. Но душа ду, это обязательно душа. В человеке должно быть всё прекрасно, да, лицо, одежда, душа. А окей, лицо безобразное ю, одежда безобразная, душа вообще цхьа никудышный ду, кийрах йолу ма, и вообще перечеркивать деш, и лицо, одежда перечеркивать деш, и он душа. Хьажа оьхуш дуй, и боьхалла юй, меллиг. И нохчи ву кхара. Лицом уже видно, что хьо нохчи ву. Одежда тоже кийрам вообще боьха ю. Ноцкъ шин ду, и Ӏарбой, эци сер тегваччу ваьккхина. ХӀу йина ца хууш юй. Самое не подходит. Дуй. Что интересно, ветеран, и бусалба придумать, и бусалба дин придумать дина бу Ӏарбой, бац лелош, представь, дин, иш бац, и можо шитан лелаш бац, иш хӀокхахь. Вай дукха церий дин хьала даьккхина, церий массо продвигать деш дуй, церий, хӀун эр ду, церий народный, егга традицияш продвигать деш вай дукха. Доккха хӀума дац и, хьайниг да теттина, нениг хьала даьккхина. Хьай мах муха хета иштта стагана ший, ша ойла йойту хета цунна. Хьажа сайниг да теттина, сайниг буьйгӀа ду, буьйгӀа машиниг хаза ду бохуш, и иштта лелаш волу стаг цунна ший хӀун мах хета те? Цец волу со эцу нахех. Алло, хези. ДӀакхехьа стаг вац цхьа, нехниг кхоьр ду-кх, да. Хьайниг дӀакхехьа стаг вац, хьай къоман, ахь нехниг кхоьр ду-кх. Малара хьай махка ларбан стаг вац, ахь Украине а гӀур ву, кхечанхьа а гӀур ву, хьай махка ван, вай нохчийчу тӀом боьдучу, тхан юьртара цкъа стаг вацара тӀом беш. Украине масийтта бӀе стаг. Украинехь вай хӀун дицделла? Ойлачу бац. Яхь, юьхь дӀа яр сом делччахьана хӀун у? Сом делччахьана. ХӀунда цхьа кхетам байина долу къам цхьа хӀуманна бала бац хьуна. Ас бахьана цӀахь волуш, тезеташка со вайца вагӀон, и лицемерие дар ца делла ас аьлла, со цхьа тезета гӀур волуш вац аьлла. Цхьа газа юй цига а вахана, вийча, гӀазот къобалдойла, цхьа витта хӀоттийна, цхьа дӀахӀиттийна нах. Юха сайн новкъа деана санна, гӀазот къобалдойла хӀокхунна, хӀара хилла, хӀара дика кӀант вара, махка ларбан ваханера бохуш, оьмаш муха юьйцур ю? Хьажа. Ну, цхьа байина нохчийн къам хӀаллакдина а дош, хӀара цига а вахана, хӀара шен сом даккха ваханера бохуш, тӀаккха нах цига дӀа а оьхуш, ас цундела со гӀур вац цхьа, гергарниг вийча а ца вахана, гӀур вац. Это лицемерить муха дийр ду ас? А хӀокху нахана лицемерить мегаш ма ду, бусалба динехь мегаш ма ду и. Цунах джихад олу хӀума, шуна мегаш ду и? Нохчийчунна ца мега, хӀунда аьлча иза гӀазкхаша нохчий байиний суна хаьа нохчий. А хӀокхара Путинца бусалба дин тӀе а эцахь, бусалба ваша ву бахара хӀокху цхьамма чу вен, хӀун дера? Шуна нохчий байарх цо мегаш ма ду цо дин эцчахь. Шу динца бен хӀума ма дац, нохчийн къомаца хӀума дац. Шу 10 миллион мел верг вийчи, хьо дийна висчахьана, хьо мел волу нохчий вийчи мегар ду, ша ца вийчахьана, цунна мегаш ду. Это, иштта бу кхара бусалба нах буй. Ма бара бийца безаш, эхь хетийта ду йо, жима нах хилийша бохуш. Оршам хьестичам шаьш чӀогӀа нах ду моьттар ду, шу ледар нохчий ду шуна бохуш, иштта цхьа яхье баха хӀума дан, иштта цхьа ца дийца, хӀума хир дац хӀума. Хьалаоттал голаш тӀера бохуш. О, мел иза голаш тӀе хьалаттал, хьалаттал, вай дайша ца Ӏийна цига бохуш. Иштта дийца дезаш ду. Хезий йохучо? Дела маршалла хуьлда. Буьйса декъала йолу массеран. ЙогӀи. Ой. ХӀокху меттехь мусульманин ву ахь ма элинехь, Къуръан довза а ца дойуш, вообще цу тӀехь хӀун ду а ца хууш, мусульманин ву ма олий нохчичо. А хӀокхарна хаьа иза. Они сразу имеют о тебе мнение своё. ТӀаккха оцу чохь мел долу аморальный хӀума хьо поддерживать веш ву, автоматически хьуна тӀе кхуссуш ду иза. Такое мнение складывается у них. А нохчашна ца хаьа и шайн хӀун мнение хуьлу шайх. Нийса боху хьуна, нийса боху хьуна, действительно, иштта да ду хьуна. Тахана действительно массо а хӀума хаьаш ду, иштта вайх боьла а боьлуш Ӏаш бу хьуна, вай и бусалба ду бохуш, вай меттахь и хабарш чуьйцуш долу делла лелаш дуй. Действительно, вайцарна и ца хаьа, суна а ца хиъа и бакъдерг ала деза, я тоже этого не знал, и буьйхал оцу чохь ю суна ца хиъа бакъдерг аьлча. Ну, сан подозрениеш яра бакъдолуш хьалха дуьйна дуй. И поза юй, и гуьйлуш де, и гулуш де оьттина, и поза суна бакъдолу ала деза, суна никогда еза яц и поза. Я всегда думал, неужели и Делера ду те хӀара, иштта поза яйча Ӏа веза те олий дуй? И поза еза яц суна цкъа а дуй. И ша дерриге хӀун ду? Иза вукхах хьо кхетта валале, хьайн Дела, хӀун те, хӀун поза те, ас хӀиттош, короче, латкъа ма дуй хьан. Спорт лаьттах тахьан, тӀе а ирхьо. Ден дийнахь поза, короче, упражнение шера. ХӀара соьга ду, мила ву те, я ас мила ву, хӀун ду те аьлла, хьо вукхах кхетта валале, хьо ангел валале дӀаволу. И так каждое поколение вот так вот, хьо кхетта валале, иза дӀаболуш, тӀаккха и шен кхетам тӀе уьш дӀа ма бовлий, хӀунда аьлча передавать еш, поза ю хьан нохчийн кхетам-меттан. Иштта долуш, долуш ду хӀара гӀуллакх. Суна уже кхин мел галдаьлла деза, мел галдаьлла, со бохуш болу нах бац, уьш чӀогӀа кӀезиг бу. Ахь ма-дарра и дӀадийцича, ша хьовсийша, хьан чуьра нах, я герга нах, хьовсийша, неужели, гуш дац шуна, на ладони, вай тӀехь, цӀе ца йоккхуш санна, гуш ма ду, ша дерриге а хьал, муха ца кхета, хӀан-хӀа, на, иштта хила а дац и, это наговаривать бохуш, иштта хила дуьйцуш, иза тӀедаьлла ду хӀара гӀуллакх хӀинца. Ламанхой, наушники бракованные, ничего не отсюда. Микрофон чӀогӀа вогӀу беш хьуна. Дела, ну, Халифа дӀатаса еза со, что чохь цхьа къемат де, короче, хьоьжан наушник шу аьлла, цӀе яьккхина, цӀе яьккхинера со, шу ларийна шина кӀирнах. Цуьнан вон яц уьш, хьуна бракованный кхаьчна вац. А муха, слабо хеза, муха хеза? Генара хеза, хрипш ю. Вон хеза. Чохь болчеран цхьа вопрос дара сан, и «Футух ал-Булдан» книга яц иза. Интернет чохь цхьана мичахь карийра теша иза? Цхьаьнгахь ю теша иза? И хӀун книга ю, ца кхийтира хьуна, кхин цкъа ала? «Завоевание Кавказа» юьйцуш ву и, девятый век, Пхьарматца юьйцуш йолу и книга юьйцуш ву. Пхьармати, цу тӀехь хир ю хьуна, на его странице. Китабуль Футух яра и, хӀун яра? Сайца хьожа хьуна сайгахь цхьацца ду, халифа тесна хила езаш ю сайгахь цхьацца йолу страница. Еггег иза-м яц сайгахь. Ну, именно и Кавказ юьйцуш йолу меттиг. Сайгахь юй хьожа со, ас елахь кхуссу хьуна. Ну, суна точно ю яц ца хаьа хьуна. Елахь ас тосур ю хьуна, ас тесна яцахь, значит, сайгахь яц хьуна. Дела реза хуьлда. До, канал тӀехь ю хила езаш ду. Второй книги Аль-Балазури, Китабуль Футух аль-Кубра. А первый на цу канал тӀехь ца еш он, Ибн Асами, Китабуль Футух. А боху, ца къаьстара хьуна, ца дика ца дуьйцура, хеташ хьан ца хезара хьуна суна муха бахара. Ну, Пхьармати канал тӀехь ю книгаш, файло чохь хила езаш хьуна цунна. А уьш YouTube канал тӀехь цо «Читаем книги», и Ибн Асами книга цо еш, а уьш Китабуль Футух. А второй ну книга ца еш ю. Ну, файлан чукъахь хила езаш ю цунна, Пхьармати канал тӀе ваьлла. Аль-Балазури ю писатель. Второй ну. А, цу тӀехь-м сайна-м хезира суна, чтобы самому прочитать езара суна. Скорее всего, Пхьармати файлаш чохь хила езаш ю книгаш. Цу канал тӀехь хьажа. Дика ду, хьожур ву со. Цхьа черточка, цхьа хӀума кхосса суна, хьуна, уьш суна кхосса хаьа суна, хӀокху чохь дуй суна, цхьа хӀума карам карий хӀокхахь. Цхьа тӀа буква кхоссе, цхьа сообщение кхосса суна, тӀаккха ас тӀе кхуссу хьуна. Цхьа хӀума карий суна хӀокху. Так, и муха кхуссу хьуна, и буква, и хӀума открыть чат аьлла тӀе а таӀийна, иштта дан езаш ю иза? Да, открыть чат. Йон, хӀа, йон, хӀа. Халиф, хьо мичахь ву? Хьоьга тӀе хьехамаш ма дац вайн тхайша. Ас и ML буква даийтина хьуна, дӀакхаьчча ца кхаьчча ца хаьа суна. Кхаьчча хьуна, М, хьажал, ас теса хьуна, хьан кхечина я хьуна? Хьуна чул бахьаш хӀумаш лело ваьш со вац хьуна. Хьан кхечина хьуна? Валла, суна хаам ца, кхаьчча ца кхаьчча, тӀаьхьа хьожур ву. Хьажа, хӀинца метте налево стрелка бу-кх эс лакхахь, гой хьуна? И левый стрелка тӀе Ӏабе цкъа. ТӀаккха и список дӀахӀуттур ю хьан. ХӀума дина ахь? Сабар де. Стрелка мичахь бу? Лакхахь, самма лакхахь, радио Маршо аьллачахь, участникаш бу эццахь базбина. Меттахь налево стрелка бу-кх? Аха. Вот, и таӀайо? И таӀийна. ТӀаккха хӀинца юй хьан эццахь список? А, ю, ю. МД ву. Во, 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 и вот, и ю кхунна. И суна тесна, иш хьан тесна. ТСС ваьлла ву йоккха. Я сайн тесна шиъ хьуна, дӀатесна кхунна. А, хьакхеччо, хьакхеччо, дилла хуьлу. Массарна. Эцу суьйлечо муха бара, Пхьарматовн элчийга, хьан иштта предкаш иштта хьийза беш, яр дина, дика хӀума дина бара цо ши предкаш хьийзина, ма доккха хӀума ди, до такой степени зомбироваться хилар ду эцу хӀуманна тӀехь. МД, и самый первый, ну, вообще смешной вара. Ты лжёшь, ты обманываешь, то всё ещё. И повторяешь дин-дин юх. И где-то я соврал это, я соврал это. Нет, не соврал. Ну вот и всё, бара, пароль. Ну, самое дика де гу дара цунна, он признавал, да, в отличие от этих лицемеров, а лицемер шу йо, вай цхьацца яц, и иштта дацаре, и цунна бай мегаш дацаре бохуш. И цӀога хьийза доккха дуй, и признавать ца до. Но в отличие от них он признавал всё. И вот это было вот чуть-чуть достойно хоть. То действительно, может, достойно да, цо дуьйцуш долу. А, самый мощный эфир и вообще дукха везара. Генерал очевидно. Кхин хӀума хӀун ду? Боьха хӀума, хӀама дича мегаш а, вукхо цунна магош а ледар хӀума дуй, цо магош, вукхо ца магош. Вай, тем более, нах лелийча цунна мага дезаш хӀумаш дацара, уьш валийча бац. Хьанна мега цунна мага дезаш дацара. Да, да, цунна магош, цунна мегаш ма ду, и пайхамар ма вара. ХӀун дина пайхамар, цунна хӀунда мегаш ду и боьхалла? Кхечарна мегаш хилча, цунна мага дезаш хӀумаш ма дац. С него должны брать пример. А, хӀокхунна мегаш ду, вайна мегаш дац бо. Это кто это сказал, цунна мегаш ду, хӀокхарна мегаш дац, и мегаш ду язйина? Ах, цунах тардала вай хӀун хуьлу, ах, цунна мегаш хилча, ах, вайна мегаш ма хуьлу, если мы с него цхьа тамашийна, цхьанна мегаш, вукхунна ца мегаш бохуш. Боьхалла, боьхалла, юкъе хӀама лелийча, цунна, значит, и боьхалла мегаш ю-кх, вайна ца мегарг мегарг цунна. Ах, мел боьха хӀума хила еза. Вайна ца мегарг мегаш дерг лелийна стаг ву, цунах вай муха тарло, цо лелийнера аьлла. Шайна просто цхьа эхь ца хетар, бай, бусалба дин иштта ду-кх и. Боьхалла тӀехь доладелла ма дай, бух цунна боьхалла ма яй, меллиг. И дин муха даьржина ду, нах бойуш, хьийзош, хӀумаш хьайохуш, зудабераш хьийзош, майранаш бойуш, зударий бераш духкуш, нана, ненах берий даккхи, бер цхьана агӀор духкуш, зуда хьовза а ве, кхечунна юхкуш шен кӀор дича иштта. И дин ма ду и хьадохуш ду, кхин цхьа бух ба ма бац. Дикаллица къахетамца деана ма дац и. ХӀокхаьрга шайна а хӀара къотӀаллаш эхь ма ца до, пайхамар ма ца лийна, букъ тӀе чӀор летта, гай чӀор тӀе летта бо, и туьйранаш дуьйцуш. Хьажа, эхь ца хетар. Бусалба динехь иштта пича ботта мегаш ду-кх, хаза дан мегаш и боьхалла юй. Хьажа, тахана уже вайн кхиниг бо. Кхара дуьйцуш долу туьйранаш ба иза. И ду-кх и дин. Ва хьайн гича аккха сабар дел, хӀокхунах со-м тешар вац. Мне совесть не позволяет. Если бы у меня её не было бы, конечно, я был бы рядом с вами на коленях. Нет. Я стану с колен перед этим подлецом, не буду я поклоняться. Хьалаьттина. И хӀун дай, ветеран, иш на самом-то деле Ӏарбой я ма ю иштта хӀуманаш. У них это нормально, церан нормально ду и. Амма алла, и наоборот, и ша Делера и хилча, Дала и ваийтина хилча, цо действительно осуждать дан дезаш долу хӀуманаш ма дара иштта дерриге. А оха ва вогӀе дерриге хӀума узаконить ду дерриге. ХӀара Делера ду олий дуй. Дала магийна шена бохуш. Воспринимать дийр дац иштта, мне это не надо. Церан нормально ду иш, иштта буьйху хӀуманаш ю иш. Церан буьйху къам суна гина дац хӀокху дуьнен чохь. Мел буьйху хӀуманаш яй иш. Цхьа а мораль яц церан, цхьа а муха эр ду хьоьга. Цхьа линеш хуьлу стаге дуй, цхьа, за которые ты не перейдёшь, дуй, что твоя честь и достоинство, которые тебе не позволят эти линии, дьявол, дуй. Ну, у них этих линий нету, ветеран. Го, церан дац цхьа а линеш, дуй. Буьйху хӀуманаш ю иш. Здорово аьлла, нах ца хета суна хӀорш. Здорово аьлла, ца гина суна нах. ХӀинца хӀокхеран гӀиллакхаш, гӀуллакхаш хӀума ду аьлла, хӀокхара лелийнера аьлла, со вахь муха те аьлла, хӀокхара лелийнера аьлла, кхеран хӀума дара аьлла. Здорово аьлла, нах ца го-кх суна хӀорш. Ас вай хӀума дуьсуш дуй, хьайца долу хӀуманца хьайн хӀума хаа ма хаьа хьо, хьайн кхетам, хьайна пича буттуш ма ца лели, А хьайн магор дерг, хьайн магор доцург хаьа суна, аса магор дерг доцург къастор ду аса. ХӀун ю мила ю ца хууш йолу хӀумаш, аса салам ца луш йолу, здорово ца олуш йолу хӀумаш, хӀокхеран хӀумаш тӀе а лаьцна, кхин хӀокхара цхьа туьйранаш дийцира бохуш, Ӏаьрбаша хьадийцина туьйранаш ма ду вай кхаьччаш. Кхин хьадийцина, Делера деана цхьа а ма дац вайна хьадеанаш, Ӏаьрбаша дийцина туьйранаш ма ду, цхьана Ӏаьрбичу, вукху Ӏаьрбичун дуьйцуш хьадийцина. Цхьа а Делера хӀума ма дац. И книжка Ӏаьрбаша язйина ма ю хӀокхара, хӀу ича. Вай бара, со кхана вахь муха те, хӀорш вахь те ара бохуш. Шайн луъучу вахь те ара хӀара боьха хӀумаш ю. ХӀорш гуш ма ю вай, со хӀунда деа шу, ас здорово ца олуш болу нах бац. Царна со хӀунда деа шу вахь, церан маттахь тем более. Со вообще и къам дезаш долу, цуьнан мотт тем более безар бац церан. И беза мотт бу ас муха эр, эц боьха хӀумано буьйцуш болу мотт беза бу. Цхьа пайхамар, и пайхамар хӀун ю хууш хилча бац иза. Цара шаьш признавать до кхин, я, цунна магийна дара аьлла. И боьхалла магийний цо, лелийний цо шен боьхалла, а? Магийнехь ца магийнехь цо лела ма йина и боьхалла. Лелийний, лелийна. Цара шаьш признавать ма яй. Цо лелийна ма яй и боьхалла. И ду кхин дин ахь. И Магомед, и дин ду. Хьурмат, маршо. Дела маршалла хуьлда. Хьурмат, хьоьга хаттар ду, и цхьа город яц, Аламат бохуш. И хила хилий и город и цхьа? Леза цхьа сказка теши. Муха город да? Аламут, Аламут, яри, Аламут. А, суна цкъа а хезна яц суна. Аламут, Иранехь ассасин город. Церан мила вара, хьалха ваьлла. Хилла бохуш, йийца ма юьйцу. Йийца, и церан дуккха хилла бах церан крепость. Но Аламут уггар чӀогӀа неприступный крепость. Иранехь хилла. Церан мила вара, хьалха ваьлла ассасин. А, цӀе Исмаил, суна. Монголаш и крепость ю, и хьаяккха церан. Ветеран, но город хилла бохуш, юьйцуш ма ю персидский закрытый город, город воинов бохуш, иштта. Туьйра санна дуьйцуш хӀума дара кхин. Воинов аьлча-м, дац, но секта эр ду вай царах, хӀун аьлла. Шайн нах кечбеш хилла цара, ахча хилла церан, последовательш хилла. Ну, цхьацца нах байина бохуш, цхьаъ визир вийнера, вукхунах важа вийнера бохуш, цхьацца дуккха нах байина хилла бах цара. Ну, монголы, они все их крепости захватили, это конец хилла церан. Ну, дуккха высокогорный крепость хилла церан. Дуккха бехаш хилча тӀе ду уьш хьадийцарехь. Вот, дин тахана муха ю хӀара бусалба дин аьлла, сектанташ ю, аьлларг да деш. И половина. Суна хьал дагадара. Ветеран, хӀокху, хӀун ю иза, Германехь цхьа нохчийн кӀант вийна бохуш хезна суна афганчо. Хьуна хезний? Хьуна хаьий цу хӀуманна тӀехула хӀума? Цхьанна хаьий шуна, хезний? Хезна суна, хезна суна, а. И хӀун ду хилларг, и ала? Цхьа а хаьа суна афганчаш эца. Вукху лагерехь волуш, дов делира сан цаьрца, один-один там уьш нах ма яций. А, уьш масийттанца латвийзара. ТӀаккха, но уьш шайн афганчаш шаьш цхьа нах бу бохуш лела, шен цо вай нохчий муха ду хӀинца вай цхьа хӀума. И цхьа афганчаш шаьш цхьа нах ю бохуш, цхьа кура вай, цхьа лелаш, виъ, пхиъ, ялх лелаш. Уьш один, цхьа один лелам, уьш нах я, хьагулъелла ма яц кхуьнан. Иштта, хьуна цхьа дов дала, малар тешнабехк бийр, один-один лаца цхьа уьш хир вацара. Но цхьа хӀума хаьа цара, тешнабехк бийр бу, хӀун и хаьа цара, урс дохур ду цара. Уьш гуш ма яй, иштта хьажа, один-один латам, хьуна цхьа нисвелла а вацара, эца лагерехь цхьа хьа, я. Но хьуна цхьа тӀекхета хӀумана, эцу хӀуманна хир бу уьш, хӀара соьца веггам пайден нохчий вацара, цул хьалха цхьа дов даьлча, ас элира. Хьо зал чу эгӀахь, хьо цхьа пайден вац, хьо суна тӀехьа хӀотта мукъане хьо хилла яра, и дов дер дуй хууш. До хьо дӀавахана бац, ца хууш санна. А со хьан меттиг, сайн меттиг ларъеш воллуш ву хӀара чоь. Со араваьллехь, и чоь дӀа двухместный чоь, хӀара сан цӀарах дӀа а лоькхуш еш цхьа хитрит деш, цӀахь болчара аьлла хир ду, хьо тӀе, цо дерзор дона аьлла дуй. А сан сайн дерзо дезаш хилла бац, масийтта сета а веш. Ас элира, хьо суна тӀехьа букъ ларбан мукъане хила велара хьо аьлла. Хьалхавала ас хьо волуьйтур вац, 21 шо далахь, муха далахь, хӀара пояс яьккхина, ваза яьккхина боху лелара. Хьан пояс хева меца, хьо таг вацахь, кениг вацахь, чекхвала ба. Ас лоьдуьйтур вацара, сайн Делан 10 шо воккхаволу таг ас лоьдуьйтур вацара, цхьаьна сабар делла. ХӀара вацара. Я лета оьшуш ма дац, уллехь хилча ба. Ну, хӀара турк вай, хӀара мел йолу, хӀара охрана мел ерг уьш ма яй, хӀинца вай бахьа цхьа хьан нохчи ца хӀума балха. Цундела столовый чу ваьхьа турко валха, кениг валха, ас цхьа хьан веккъа хуьлу, ах, цара шайн нах буй, проталкивать бо. Хьо араваьккхина шайнаш чу бахийта гӀерта. Ах, ахьа магор ма даций, цара хитлиттина хьо араваьккхина шайн турко чу бахийта. Хьо вер ма ваций, сабар делла, а. Хо чекх ма ца ялийти, а. Ах, хьоьца вег цхьана хӀо да а ведда, дӀадирччен юха гучувала, ахь цунах дан хӀума ма дац. Юха до цхьа, цо динчун реза ву со бохуш, ас динчун реза ма хилахь. Со аравалахь, со пайда боцуш валахь, пайда боцуш вала валло. Иштта хила ца веза. Цхьа хьо нормально вала, лета а веза. ХӀара афганчара хӀума шо кхаьрда теш бехк бе бу хьаьса. ХӀокхахь леларца го, цхьа хӀума шо шайн цхьа лелаш ю кхуш. Нохчий бусулба бу бохуш, шоь вежарий бу бохуш, цара гойтур ду кхунна, ша шу вежарий бу. Дер ду. Сам бац уьш вежарий, безачарна бу, и бачи базе яр ду. Дистхила шу, укхунга со бен, дистхила шу, шайн дистхила шу. Ветеран, а хӀун ду эццахь хилларг? Тем тӀе хала хилла ду и? ХӀун муха хилла? Хаьий хьуна, подробность хаьий хьуна цхьа? Ца хаьа, ца хаьа, ца хаьа. Ца хаьа. Дика ду. Хайр, ас ма аллара, цхьа человеческий мораль йолуш хӀуманаш яц царш, дуй, дикарш ю уьш натурально, дуй, еге. Аш вайнаш, иш шайн вежарий бу бохуш лелаш боху кхаьхь, царна цӀел-цӀел деш. Валлахи, бац ца вежарий. И дуй бу ас автоматически, марса а велла, и дин дӀадолуш дац, ва дийца. Пхьармат аравелира кху чуьра. Цуьнга хатта дагадеана вара со, и кинчик полностью юй, листать еш, дӀаеша меттиг буй аьлла, хатта вара со цуьнга. Араваьлча хир ду, гуш вац и чохь. Нохчашна афганцаш шаьш санна бу моьтту, бусалба бу аьлча. Ӏарбой шаьш санна бу моьтту. Ткъа вукхара расал дерг тӀехьа тешан бехк бой, урс Ӏовттий, вовий. Бехк вай бу, генна бита оьгӀаз ца бохуш дуй, ас сан юххе ца юьту хьуна и хӀуманаш. Ас никогда сайца оьгӀаз яхъяц и шо, кхаьш сайна хӀун ю хиъчул тӀаьхьа дуй. Вообще, здорово, здрасте, всё. Кхин юххе ца юьтуш, Ӏадийта еза генна, оьгӀаз ца йохуш. ХӀорш со кхаьхь, мусульманский вежарий, иншаллах, машаллах бохуш, и хабарш юьтуш, царна шайца оьгӀаз йоху, тӀаккха цара ахьа ма аллара гӀорта, толь тӀехьа тешан бехк бу. БуьйгӀамаш ма ю, иштта цхьа а мораль яц человеческий, иштта дикарш ю натуральный. Со хьаллай лагерехь волчу цхьа нохчи вара. Маша Аллах, инша Аллах бохуш, цхьа мара ветталуш дац. Цхьа а мотт дечи, хӀумма далур долу таг вацара хӀара. Хьалха кхуза ван а веана, хӀунда веана, кхиъча мас уже кхин вистхуьлуш вацара. Хьалха кхуза ван а веана, кредит эцна дӀавахана хилла. Эте, ах, юкъа веана, ну, хьуна гохш, цхьа швак тӀе йоккхуш. Мара лечить бан веана, мара лечить бан кхузе ван ма цу. Мара лечить бан веана, хӀара ду, цхьа швак тӀе йоккхуш. Ах, кхузахь и Ӏарбой имаш ойхьаз йохуш. Машалла, иншалла, хӀара иза важа. Цхьа пайда боцуш, ах, соьга, ва рахматуллахи, зачем? Со имаш. Юха кхузера, хӀокху лагере, кхечу лагере ваьккхина. Юха цигахь цхьа и шен хочуш гӀиртина хир ву аьлла, цхьа мелан, юха цигахь дов даьлла хӀокхуьнан. ХӀетте, хӀокхуьнан машаалла цаьрца. ХӀетте, аккха нир ма яьлли кхуьнан, ша дӀадерзо таг хӀума а вац. Ас мел и хьуна, эша во хьуна сан. Кхин хӀума дац, хӀокхуьнан кочениг эца, эр ма ваьлла, бетта хӀума тохам хала хир да, массаьрца детира, но нахала вер ву, но цхьана таггана бетта хӀума тохам проблема ма яц и вай. Ну, хӀара газа, шуьга хӀокхунах таг валур ма ваций, хӀара иштта дӀалелар йолуш ю. Юха кхузахь, юха кредит эца гӀертина хӀара. ХӀара кхуш иштта юьрел йолуш йолу ши, яхьа, юха немцаш аьлла, хьалха, яхьа, эцно кредит дӀалу аьлла кхунга. Юха шен, юха кхуза бойшчаьрга эца, иш болче а оьхуш, цхьа эца лагере дӀа а уьдуш, эца шен кальян йохуьйтуш, кхуза цхьа Ӏаш болу хьала веана волу бойза нохча эца шен кальян йохуьйтуш, цхьа юьллу. Юха шен гӀуллакх ца хилча, топ таӀийна цӀе яхана хӀара. Кхетий? Иштта хӀара юьллу шумаш ю, яхь йоцуш. Дуй, аккха цара эца нохча юьхькӀам ца бо вай. Кхетий шу? Иштта бу-кх хӀара нохчий, буй. Ас здоров сам дац. Цул тӀе нохчий бу аьлла, гӀовш бетталуш балара. Цхьа афганец, цхьа ма хӀун. Нохчий гӀовш бетталуш бу. Шайн цхьа зал чохь кхечу тренировка ма еш. Ӏарби маьждигаш чу лу ца лелаш. Шайн зал чу а боьлхуш, кхечанхьа а боьлхуш, буй хоуьйтуш хуьлуш. ГӀовший бойзаш бош. Гича тӀе вахий, шуна гича, нохчий улле чекхваьлла, дӀа ма ве тӀаккха. Хьуна цунах, я хьо царна накъост муха хир ву, я хьуна муха хир бу, вай иштта гӀовший марзо хилча дуй? Это вай хӀун нах хир ду? Оьшучун мичахь накъост хир ву, кхиниг хир ву. Хьо нормально вала хьан вес дов дер ма дац. Это хьо волчу лагерехь вала миччара хьо пхиъ нохчи вогӀий? Машен хахкар хьуна деш, цкъа веачи, кхуза веачи, хӀара волчу нохчи ма бен, кху накъост ма бу аьлла хьуна. Коча вогӀур вег вогӀур ма вац коча. Или хьо цхьа балха вала, хӀара вен, цхьа шиъ-кхоъ нохчи вогӀий хьо волчу. Хьуна цхьа Ӏарбо, курдо, ваьхьар ма вац цхьа коча. Лета оьшуш ма дац, и гергарло, эцу нохча вовшийн лелош гича, и гича тоьаш ма ду вукхарна хьан коча ца гӀерта. Хьо хьо хилча, хьуна цхьа а хила а ца хилча, кхиниг а хилча, эхь коча ву вогӀу. ХӀетахь нохчий жима чӀир-чӀаьллиг хуьлу, чӀир-чӀаьлла воцург хуьлу, суна хьан нисбеллаш цхьа, тӀах аьллаш ца нисбелла кхуза. Цхьа ба, и цхьаъ вара, и кӀант соьца хилларг заниматься. Но уьш бацара-кх. Но кхин дац, и могуш вацахь цига цхьаъ тӀе а веана, ши-кхо стаг веана вуй хаьа, цунна проблема хир яц. Обязательно лета везаш вац. Хьо нормально цхьа цунна гайча, наоборот, хьан лета а ца оьшу, дӀадоьзар ма ду. ХӀара вай нохчалла вай дӀакхехьа елча дуй. А маьждиг чу яхарх хӀара вопрос дӀадойр дац вайн юкъера. Кхетий шу? ХӀара вай бусулба вежарш афганцашна, кхечанхьа маьждиг чу яхар дӀадер дац. Бусулба вежарий бу. Царна вац со цхьа бусулба. ГӀиллакх гӀуллакх йоцуш йолу царна. Ахь хӀун юьйцу ца хаьа, ахь лелорг хӀун ю ца хаьа. Хьан бусулба вежарий бу, ай болтать дар дуй? Хьо стаг воцуш волу царна хьо хӀун дина стаг хетар, хьо стаг хила а ца хилча. ХӀетахь, ахь стаг хилар, хьайн нохчалла хилар гайтал, вукхо гайтал, шайн гӀовший марзо гергарло еш. Ахь царна гуш хир ду шуна. Ас чохь гӀовш бетталуш болу нохчех нохчи хир бац. Я нохчи ву аьлла, гӀовш кхета везаш ву нохчи вуй, маьждиг чохь гӀовш бетталуш безаш бац. Маьждиг чохь нохчи мотт ца буьйцу цхьаммо ду, значит, он занимался верблюдозаврством, если он отец этого телёнка. Зайнаб бин Джахш боху, дочь осла ю, Ибн Маймун сын обезьяны ву, иштта дальше дац, разобрать еш яра уьш. Чтоб люди знали, как называют своих детей. В мире животных боху. Цхьа, иштта цхьа простой мире животных яц, нохчи санна, эрзуй, маккхалли бохуш, иштта цераш хилча, это другое дело. Но кхузахь цхьа прямой, цхьа исковерканный, развратный ма ю уьш кхернаш. ЗаЗа, марша вогӀийла. Дроздов, Мухаммад Дроздов волуш бара, в мире животных. Оха арабскийнаш ю-кх уьш, чӀогӀа дастам ю-кх уьш, нохчичаьрга хьаьжча, кхиболчаьрга хьаьжча, кхернаш ю-кх цхьа тамашийна, мягко сказано. Уггар хаза дерг хӀун ду, со лулахь Ӏаш нохчий ву, семья, палестинцаш бу. Палестинчийн йоӀаршийн цӀе Мария, София цӀераш ю, вайчеран Ясмина, Амира цӀераш ю, представить де. Ӏарбоша шайн европейский цӀераш тоьхкуш бу, вайнаш Ӏарбошийн цӀераш тоьхкуш бу шайчарна. Эхь ду-кх и просто, эхь. Иштта-м хьадис бохуш цӀе ю хьуна. Муха ю? Ю, ю, дера ю. Сан сайн а ю мусульманский, арабский цӀе. Дала мукъалахь хӀуъа дина ас сайна. ДӀаяккха хьожур ву со, Дала мукъалахь, хӀинца хӀокхахь виса а висина. ХӀара документ хӀума а елла, хӀума гӀалахь дуй. ТӀаккха ас вообще дӀайоккхур ю ас. Я не хочу, чтобы меня ассоциировали с этими дикарями дуй. Суна ца лаьа Эла, церца. И цӀе хийца паспорт, я цӀе хийца ма йоккха проблема ю, массо а меттехь хийца еза. И ду-кх, и ду-кх, и боккха пал бу-кх, и бахьана долуш Ӏад Ӏаш ву-кх со, дера боккха пал бан бу и действительно. Мел хала дай, эцу хӀуманна сийсош лаьтташ ву-кх со, и хала долу дела. Конкретно лахана дина хьуна цара вай, действительно. Не, гергарчо ши кӀантана хьадис цӀе тиллина. Ва ас бо. Хьадис какого чёрта тиллина Ӏа цунна бац цӀе? Ву хӀула еза бой. ХӀун хьадис бо Кудукаев? Ца хаьа шена. Рассказ бо ду. ХӀун яра, короче. Ша тилар яц, в итоге шен ден тӀе тетти. Цо тилар ю. Хабар ю-кх цуьнан цӀе тӀаккха. Хьан тиллина? Хьан тиллина? Сан гергара цхьана кӀантан цӀе тиллина хьадис. Редис тилла, цул редис, хьадис, редис. В итоге, дас тиллина дӀадерзи. Не, и хӀун боху ду ца хаьа, что интересно. ХӀокху цхьамма аьллара, Ӏарбой бац, хӀора и цӀераш яц шуна. Халид, и хӀун яхьниг. ХӀокху цӀераш совсем кхин ю. Вообще Ӏовдал даьхна вай, действительно. Вай ваьш делла-кх, точнее. Бехк вай бу, кхин цхьанне де бац бехк. Цхьа жима корта хила беза. Цунна более дуй. Халид дуьллу, Халид да, чӀогӀа стаг вара. Халид бин Валид, цхьаьна яздинарг. Вай чӀогӀа хилла, цунна кхочуш хилла а вац, чӀогӀа тӀемало вара. Юха Турпал, ой, Турпал вообще чӀогӀа стаг вара. Бохуш дац. И хабарш юьйцуш. Уьш чӀогӀа нах бара бохуш. Церан иштта цӀераш тохкуш дуй. Хьан цӀе дӀайолу-кх. Хьан нах ба бац-кх, хьан къоман цӀе яц, ма яц. Валид, Халид, Малик, Шурик бохуш. ДӀайоьду-кх и цӀе. ТӀаккха хьуна хьан нохчийн цӀе тӀе йисна бац хуьлу. Хаьа а ца хаьа, хилли а ца хаьа даже. Ца хаьа, хица тӀехь кхиъна дела-кх вай нохчийн цӀераш хилли даже, бац. ХӀун цӀераш ю даже. Ветеран, хӀинца тӀебогӀуш берш бац, царна нохчийн цӀераш ма дехна. И хӀунда тиллина? ХӀун яхьна цӀе хӀунда ца тиллина? Уже цецбуьйлу-кх нохчийн цӀе тиллаш дац. Тамашийна хета. Это, Ал-Бухари аьлла ца тиллахь юххула. Там хьадис тилла хилча. Хила ца хилла те, и Валид а, Малик а, и Турпал, Ӏарбой баш, нохчийн юкъехь къонахой хилла бац те цӀе тилла? Церан цӀе дӀаяхьа мегар дац вай, нохчийн къонахой цӀе яхьа мегар дац вай, цхьана, и цуьнан цӀе хилла, и цуьнан цӀе дӀаяхьа. И цо лелийнарг лело стаг вац, цӀе дӀаяхьа мукъане бац. Валид чӀогӀа стаг дера вац, суна цхьа а Валид вац, цхьа а Турпал вац. Шу Ӏад Ӏийчахьана, суна е ву вац, хуур вац, хӀара шу молланаш юй шу, и цӀераш, уьш бийца а ца буьйцуш Ӏад Ӏийча, суна е Валид хилий хуур дац. ХӀетий шу, аша суна и хьуьжаршкахь мел меттехь хьехам ца беш шу Ӏад Ӏай, суна Турпал хила ца хилла а хуур дац, е Валид хила ца хилла а хуур дацара суна. Аша суна нохчий бийцича, до, суна ма до, кегийчарна нохчий бойзур бара, нохчий турпалхой. ХӀара ду хьехамаш бочара буй, хьуьжаршкахь аша нохчий беа, хьуьжарш хӀунда диллина ю? Ӏарбой бийца. Хьо гӀиллакх хьайн къомах дӀаваккха йиллина ю хьуьжарш. И гӀазкхаша яллийтина ю уьш, царна ца лиъча вай чохь цхьа хьуьжар йоьллур яцара, Рамзанийн а, и хӀара, не. Рамзан тахана ву, кхана вац. ХӀетий шу? Нохчалла дӀаяккха дуй? Нохчалла школехь цхьа урок бен, я мотт бац. А хьуьжарш школехь и бойла яц арабский, хӀунда аьлча, ну, хьуьжарш цундела цигахь Ӏамор бу вай хӀокхаьрга мотт, хӀунда аьлча цигахь туьйранаш дуьйцур ду вай аьлла. Уьш дӀайиллина. ХӀокхаьрга шок ца лекхахьара, я турпал, я цхьа а вайн мила ву хууш хир ма дацара. Ну, вай нохчий-м ца бойзу, хӀунда аьлча ца буьйцу. Уьш буьйцуш бу. Абу Анзор ибн Ӏали ма вара иза. Мила вара, ва? Аслан Масхадов вара. Аслан боху, Лев боху, ма ду суна. Туркойн маттахь ма ду лев, это Ӏарбой по-халифатски как-то не комильфо. И журналист бац, ветеран. Суна гина уьш первый там больше. Январь был, понимаешь, он это числа 5-го дала, 6-го дала. Оцу кура юккъахь дац и шайн цхьа машенаш тӀе, цхьа тарелкаш хӀиттина, цхьа машенаш йолуш, американский, немецкий, французский журналисташ бара оцу юкъахь дац, и прямой эфираш еш дац. И нах, и тӀом дӀа ма баьллина, первый журналисташ тӀекхийдабевлла бара. Красный крест машенаш дагайогӀу вайн Нохчийчохь. Да, Красный да, крест яр, яр, яр. ДагайогӀу. Шиъ хилла ца Ӏара, вуно ду красный цхьа. Яр, яр. Полумесяц яцара шуна, цхьа а ма яцара, цхьа а бусалба пачхьалкхара, я журналист ца гина шуна, суна, хьуна а ца гина хир ву хьуна, Но керст журналисташ буй, уьш гина вай. Дела, валла била, и тӀеэцча лаьтташ, цхьа грамм дӀа а ца таьӀаш, дац, и нах прямой эфирш еш гина-кх суна. ХӀинца со тӀаьхьа волуш цхьа, хьалаьцна волуш цхьа чукхоьссина, суна гуш дацара, тӀехьа хилча тера дарий, французский журналисташ. Цара снять дина и цхьа съёмкан тӀехь кхин цхьа съёмка а ю, иностранный журналисташ, суна га ца гора, эцу кура юкъа йолу, снимать дина. Ба, цхьа бусулба ву аьлла, вай бала хилла журналист гина вац вайн. Цхьа коломецец гина яц вайн. Ахьа ма аллара, кхара, и да болийна, и хьанна выгодно дара хьовсийша, нохчашна выгодно дара, цхьа журналист вадора. Атхар гӀо дан баьхкина лоьраш буй, шайн молланашца нохчаш гӀо деш хила болу, уьш хьанна выгодно дара, нохчашна дарий хьовсийша. Наоборот, и юьйлаелча вара, бара а ваьра хӀара, Ахмадов хӀара шу дан дезаш бара, и журналисташ бовда ца байта, и лоьраш байа ца байта, ара а бовла, нах леллехьара дуй до, кхин къурш ца кегош. Наоборот, и нах ларбан безаш бара-кх вайн, гӀо дан баьхкина накъостий болу нах, хӀорш уьш и дош бара. ГӀазкхаша болх беш лелош ма дарий, гӀазкхаша болх бечарна лелийна ма дай. А хӀара дуракаш как раз нормально яра хӀара хӀума, шуьйра йохкийла йолу хӀумаш яц, керст буй, хӀара дуй, важа дуй боху. Царна луург дира цара, только нохчаш зе хуьлуш хӀума дара цара, мел дерг деш дац. Самый чӀогӀа друзьяш бу-кх бусулба егге странаш гӀазкхаший. Наоборот, иштта царна поддержка еш бара-кх массо а агӀорхо. Марде журналисташ дӀабахара Ӏарбашкахь ма яра шайн запись, Ӏарбашкахь йина йолу запись ахча долура. Цундела иштта дӀабохура хӀара шайн запись я вуш буьтура. Ши удар, шиъ хӀума выиграть дора цара оцу тӀехь. Гур хьалха палестинский лидеро еш поддержка. А хӀорш хӀинца палестинский флаг аватаркаш тӀе а яьккхина Ӏаш бу. ХӀинца там чуна, хӀинца чу Ӏарбашкахь ду ахча, ас хьалха аьллара-кх и цхьа Хаттаб вийна аьлла волу, и ИбрахӀим бохуш волу накъост. И цо, цункхула и письмо цо делла, отравить цо вина, ну, цунна хууш хилла, ца хууш хилла, ца хаьа суна. Но цуьнан ваша, и Хаттаб отравить дина ваша, иза Суьйлийн-махкахь жамаӀат командирх эмир хилла, но цо и мел йолу жамаӀат потихоньку сдавать деш, эца гӀазкхаш дац, сдать динчу тера ду-кх. А кхара кхин генаваьлла хир вац ца ечу. Потихоньку сдать деш, а вукхара и вийна эмир. Уьш цхьа хитро кӀелкхуьйсуш хилла-кх цо уьш. ХӀеташ цо элира-кх, ша уггар кӀезиг дохьучун миллион доллар ахча дохьуш, а кхин хьовсалаш. И тӀом баьккхина шена. Собар де, нисло ас хьо цхьана хӀуманна нисло. Иштта хьуна ма-моьтту нисса дӀайоьдуш яцара и информаци. Цкъа хьалха Лубянке йоьдий, тӀаккха Лубянкера юха дӀайоьдуш яра и Ӏарбашна. Да, да, хӀинца цо хӀун ала гӀерта? Вайн юкъа питана дала Ӏатта долу информаци дӀайоьду. Бай, и бохкабелла нах буй, Ӏарбаш и мел йолу хӀума вайна оьшуш болуш баьлла ма бац, нохчашна тӀом оьшуш баьлла ма баций. Суьйлашна ца еш болу, цара тӀе ца лаьцна болу тӀом вай, ахь цунна хӀун хуьлу? Ахь хӀара эмираш бу бохуш болу нах хӀун ду? Ахь эца Ӏарбаш хьадоуьйту ахча. Цара олу, иштта цхьа хӀума эккхийта еза, хӀара еза, важа еза олий. Ахь вукху эмирашка вукхара. Ахь аша хӀара съёмка йина хӀума ца дахь, сом лур дац, цхьаьна лур дац, ахь хӀокху лакхарчара хӀун ду? Цхьа хӀума ойла а ца еш, кегий хьекъалш ма дай, кӀезиг хьекъалш долуш нах ма бай, цхьа тӀеман хӀума, цхьа хӀума, тактика, стратеги хӀума Ӏамийна нах бан бац, цара хӀун ду, эца ойла йистехь, цхьа хӀума эккха а оьккхийта, уллехь боьлхуш нохчий балахь, цхьа ваза кхин вегӀа вертий, 10 нохчий вуьш, цхьа а вуьш, гӀазкхаш тӀе етта бойуш, цхьа а ойла а ца еш, иштта и операци еш, ахь и кассета яккха а йоккхий хьажалахь. А и кассета ца яьккхича хьуна Ӏарбичо ахча лур долуш дац. Ахь хӀокхо кхин цхьанна а хӀуманна ойла ца еш, нохчий вийна, муха вийна, и кассета а йоккхий. И Ӏарбаш дӀалу-кх и кассета. А Ӏарбаш бигаш ма дуй. А ахь ма аллара ю, ахь и гӀазкхаш дӀакхочу а хилар ю. Ша хӀун лелайо ца хууш, и кассета бахьана долуш, хьуна сом ца делча, вукхара ца ло, важа лууш верг даа а дууш, хьуна и верг дайттал бен, хьуна ахча луш дац, и цхьа къийла а къуьйсуш. Ахь цхьа а ойла а ца еш, тӀаккха боуьйтуш, цхьа соьга, ой, ахь ас и тӀе кхаьчча ойла, ва хӀара хӀумаш соьга-м лелалур дац аьлла. ХӀара эмирашна хьалхара, ва хӀара ву эмираш бу хууш бу хӀокху хьалхара, цхьа башхалла йоцуш, кассета бахьана долуш хӀокхара 200 доллар, 300 доллар и операцина лора бохуш, и мах, иштта тӀом балур ма бац хьайн нах буьйш. ХӀокхара и нахана сингаттамаш беш, еш гинера суна, Ӏалай-лай аьлла, дац, ва ма забар, ма вон коча тӀом бела. ХӀокхара и тӀом и ахча бахьана долуш баьккхи кхара. Юха и тӀом, и кассеташ, и съёмкаш Ӏарбаш хьаяйта бохуш. Ӏарбаш хьа са цхьанне нохчашна долу ма бала ма бац. Хьо Ӏарбийн дуьхьа беш ву и тӀом а. И баьккхинарш уьш бу, цара жихӀад аьлла, чу кхиссина ба, нохчий лууш бахана ма ба. Цара тӀаьхьахӀитташ ма бу баханаш и Дагестан чу ба. И ду-кх вайн таханара хир дерг, юха и ду-кх шуна. Цара дийр дерг и ду-кх шуна. Цундела тахана и Free Palestine хӀара иза важа бохуш, хӀара вай лелаш. Цхьанне нохчашна оьшуш хӀума а дац, вайна цхьа а пайденна хӀума а дац. Цара иштта охьа а таӀийна, юьхь Ӏаш хӀиттош латтор ду-кх вай. Вела со. Ахчам дара хӀунда цигахь, суна гина цхьа группа. Это человек 15 вара уьш. Мел кӀезга а иттангахь дац рюкзакаш, полный ахча дара цигахь. Долларш ду и рюкзак, яккхий рюкзакаш яра церан. Аса садоӀу, похоже, там, тӀенисдо. Ахча ца хуьлу, мас тонн элира лоьхург нефть дӀадаьхьна хилча. Нефтах делла ахча вайна дуьхьал дерзадеш, иштта тӀом бина. Дела. Арбош луш дара ахча, арбош цӀа а лур дац ахча. Цхьана меттехь тӀенисделла. Вале, хӀинца ваша Эмир вуй, хӀинца хӀокхуьнан ваша ИбрахӀим бохуш вара хӀинца, хада. Цуьнан и Эмир, представьте, 102 таг вейтинера бах цо. Ах, и ахча со цец ца волу, кхуьнан ваша гӀазкхаш болх беш ву, ахча хьадохьуш верг хӀара ву. Ах, цхьа хӀумаш дуй, вайн юккъа, хӀара гӀазкхаш оьшуш хила, хӀунда аьлча гӀазкхаш подготовить ца дина, Лукинца аьлла бара-кх, шаьш кечбина дӀаболор бу аьлла, Лукин ву хӀокхеран хилла. Цо первый тӀом дӀабаьлча, шаьш всё равно кечам бина, дан дезарг дийр ду шуна. Ну, гӀазкхаш оьшург, хӀокхара цаьрга кечам байтина хӀинца, бехк дина, царна чубахка бахьана далийтина, тӀе а, царна мел луург дина, нохчаш ца оьшург дуй, нохчаш ца дезаш долу хӀума дац, юха тӀом коча кхоьссина. И бер балха кхин цхьана шарах бахбелла хӀума хиллехь цхьаъ хир хир ду. Ах, цхьана шаре бахбеллехь кхин цхьа бахьана хила, кхин бахбала там бара, цхьа нах бехар бара. ХӀара нохчаш зе дуй, ас бахьа бусулба динехь зе хилар бен вайн пайда хила бац-кх вайн, я хир бош ма бац. Исламский террористаш ду бохуш, дуьненахь даржа а дина, Америко даийтина ахча использовать дина хир ду Москвас. И дара-кх, Булат, и дара-кх хьуна, долларш дара-кх хьуна, дуй. ХӀинца заводера арадойтуш санна, дуй, хьан чу тоьхна. Шайн дружба народов цара хьабахкийтина. ГӀазкхийн мотт мел дика хаьара. ГӀазкхашна ма дацара дуьххьара вайца тӀом бан шайн ахча, цхьа а ахча ала ахча, нах мацалла луш бара церан, и даа хӀума доцуш. Йовха меттиг йоцуш, я йолу разбойник, бандитский, бандиташ арадолу бандитский Петербург бохуш ца хеза шуна. Кино чохь хӀума ца гинчунна, и кино гина хир ма ю. Ша волу бандит ма вара Россия чохь. Массо а маьӀӀехь. И миска нах хьийзабеш, нах бойуш, аракхуьйсуш, цӀа чуьра мацалла, мацо ма яра цара. Дуьххьара тӀом цара вай ахчанца вайна дуьхьал бина, и ахча чекхдаьлча, вайна тӀе и тешнабехк бина, вай исламский террористаш ду ала меттиг а яккхийтина, оцу Ӏарбашкаций и съёмкаш дӀакхоьхьуьйтуш. ТӀаккха юха шайна дуьнено, мир, Америка даийтинехь, хӀама даийтинехь для борьбы с терроризмом аьлла. И доттагӀалла тесна. Юха дуьнено шайна дечу гӀоца тӀом бина гӀазкхаша. Церан гӀуллакхаш хаза ца а делла тӀаккха. Массо а агӀор дӀабоьхуш, опытный бу бохуш. Авторитет хьалаелли Путин оцу хенахь. Путиным, Ельциным цхьа а ма вац, Ельцин цхьа алкаш, ша ву дуьйцу, ша ву леладо ца хууш, Ӏаш ву ваха а ваьхна. Ваьлла-ваьлча хьан эшарш а лоькхуш, кеп йой. А Путинна мичара хуур ду и? Путин оцу белхаца связанный вара, оцу шайн питерский хозяинций, оцу хозяинций дӀайохийна ма ю цара, Горбачев хьалха а тоьттуш, оцу Германи юкъахь долу и забор дохадеш, и массо а пал иштта дӀаболабина бу цара, Россия йохаеш. Суна са хьекъалца иштта ду. ТӀаккха и ван вина, и ши хозяин ван вина, коьртахь ша хилча гӀоле дац шайна аьлла иштта. Ельцин боху и Ӏовдал шайна эша ма ца эшна, дӀа а ваьккхина, меллаша оцу метта охьа а хиъна. Ша воцург кхин воккха даг вац бохуш Ӏаш ву, дӀахӀоьттичхьана. И Березовский вара оцу чуьра волуш воцуш, дац и ахча хьакхоьхьуш. И массо а журналист ша молло, и бойтуш, юха и цаьрга уьш хьаоьцу бохуш, дац? Уьш дӀабуьгу бохуш. И салтий, и журналист, дац? И стаг оцу чуьра арам ца вери, и тӀом дан бац, дац? Оцо ахча чукхоьхьуш, чукхоьхьуш, чукхоьхьуш. Оцу чохь мел верг хьераваьккхира оцу стага, дац? Юха хьавеана, Закаев цунна юххехь гроб юххе ваьлла лелаш, и эццахь гуш дара-кх и хӀун ю, дац, и Закаев. И вара-кх шайн телевидени, информаци массо а карахь йолуш. Цуьнгахула информаци яра-кх лелаш. Информаци яра. Муьлхха а агӀор гатас шайн новкъа леладан аьтто болуш вара, герз дохка, пленныйш хийцабан, муьлхха а хӀуманна шен авторитет айеш, ша гӀо деш волчо бахьана леладеш. И удоговш, и шаберш иштта тилбеш. И удоговш лелош телефонный станци шайга цуьнга ма яра, церан ма яра? Шайга связь долу хӀума иштта. Ельцина йоӀ лелош хилла иза? Связь яра шайга, информаци яра шайга. И цара еана йолу оцу октябрь, Дагестан чохь еана йолу оцу спутниковый, оцу хӀуманна бахьана долуш вай цкъа дӀасхьа кегадина. И шиъ бен, и яцахь, иштта цхьа жовхӀарехь хиллехь. Иштта жовхӀар гучуваьлла, и хьал латийча бохуш вай цкъа дийцира. Цара и цигахь еача, цунна йолу кодций лаха а леха. Эр дан вай дукха тиламахь дара вай, вайн тӀехӀотта долу хӀума хӀун ду ца хууш, вай юкъахь лелош долу хӀума хӀун ду ца хууш. ХӀун-м хаьара вайна? Делахь, ямарт, ямарт лело Ӏатта дара мостагӀчунна. Вай Ӏехадалар уггар доккха гӀалат и оцу ислам тӀехь ду. Онда ницкъ бу вайн дуьхьал баьлла, вайн тӀехь болх беш, бакъдерг а, вай оцу хӀуманна юкъахь хилла болу нах бохка а белла, ахчанна тӀехула дуй, вовшийн цхьа ша-ша чӀагӀвала гӀерташ, цхьа палха лерг дуй. Организатор гӀазкхий вара, Лубянкера, цара болх бира кхунна тӀехь. Тахана и шайн, и болх дӀалелош бу-кх и нах дуй, тахана вай ладоьгӀуш, Ӏаза схьаболчаьрга. Вай юха массо а боьхачу агӀор представлять дойтуш дац, массо а меттехь. В один ряд дехьа а берш Кадыровнаш, Апти Алаудинов, Абуц Хьамза, Кутаев, ша бегге а ойлича, хьайша хьаьжча дац цара дуьйцург. Цхьаъ ду-кх цара массара а дуьйцуш дерг, а? Цхьаъ бу-кх и нах ша бегге. И джихад аьлла бен дуй, тӀом баккха бахьана да ма дац, и под знаменем джихада аьлла, суьйли чу къийсина. Джихад аьлла хӀума дӀадаьккхича, вукъа вара, питана даккха а хила ца волу. Вукъа вахула, Масхадовс шуна гӀо оьший, шуна гӀо дан дохка дӀакъасте ваьлча, вукхаьрга ца оьшу эр ма дай. Ах, нохчийн къомо оха шуна гӀо дан оьшу эр ду, суьйлаш шу дӀакъаста эр, вукхаьрга ца оьшу эр ду. Царна эшчий нохчийн къам хӀух ду. Цаьрца тӀелета, схьалета ба иза. Дуьйцуш дерг хӀун ду? ХӀара джихад боху, хӀара дин дуй? Къоме а ца хоьттуш, пачхьалкх хӀума а дош, хетта а ца хоьттуш, и пачхьалкх кхуллуш йолу, нохчашка кхуллуш йолу, тола а тоьлла, цхьа Делан къахетамца тола а тоьлла, пачхьалкх кхолла гӀерташ йолу, эцу пачхьалкхе а ца хоьттуш, къоме а ца хоьттуш, хӀара цхьа кучка яц, цхьа жоьлгаш юй. Березовскийгара ахча а оьций, къам кӀел кхуску кхара. ХӀокхарна хӀумма хӀинца эхь ма ца хетара, Сулейманован хӀокхарна шаьш джихадехь дара ма боху. И тоьллехьара Багаудин герой хир вара бохуш дуьйцуш Ӏаш ма бу уьш. Кхарна шаьш и къоман тӀехь динарг кхарна эхь хета а ма ца хета, пачхьалкхе, къоме а ца хоьттуш шаьш дина дерг дуй до, Березовскийгара ахча хьа а эцна. ХӀокхарна эхь яхь, динехь я ма яц, хӀокху къам делла дӀадаьлча кхарна эхь хетар дош ма дацара до, джихадехь делла, совгӀатан тӀом белла бохуш. Болдат деш, ял нах ма бу уьш, хӀокхарна эхь, къомаца бала кхер ба ма бац, гуш ма ду. Къома я гӀиллакх дезаш, я истори езаш, я цхьа хӀума кхарна дезаш ма дац. ХӀорш хӀокхаьрца хӀун лелор ду? Херш шайн хӀума цхьа а хила ца хилча, хӀорш хьанна бохкуш хилча. ИбрахӀим, хезий хьуна, хезаш вуй? И сийсара, эхь ца ма хетара, хӀун ду хьуна, и селхана, и скайповский боху ца хезара хьуна? Хьалха жихӀад деш, дац, шариӀат деш, чубаьхкинчарна букъа тӀехула топ етташ лелла волу скайповский сийсара боху ца хезара хьуна? Вы предали джихад, вы поменяли на свободу, типа, за независимость, вы продали джихад, путь джихада боху. И къамел ца хезара хьуна цо деш долу? Ну, вы за муджахидов здесь. Хьажа, Делла, хӀара ву хьуна, дац, топ, гӀазкхашка топ хьаэцна, дац, же, оцу муджахидашна букъа тӀехула топ йиттинарг ву хӀара. Иштта эхь ца хеташ нах бу хӀара нах, вуй. Иза вообще-то полоумный ву, цхьа къамел дан, и тӀехь хуьйцуш, дӀадуьйцург, хьадуьйцург хеташ. Там вообще, ну, иштта хитрожопым ву, бехк ма биллалаш. Ну, уьш там, а дечиг юкъа, короче. Я церан цхьа а ислам цхьа а ма яц, просто нохчиш и шайн болу цабезам бац, и просто и тӀехьа лечкъина ду, и дуьйцуш. Кхин цхьа а и бусу, цара вовшийн юьйцуш йолу хӀумаш ца хезар хьуна? Вообще. Ши дайсуьйчу ца дира хьуна, къобал ца деш, 4144. Да, хотя Гарри Вэх, короче, не хочу твоё какое. Я не у тебя же бог, это не ваше государство здесь. Твоё какое дело, бар, да? Тару эй, къобал деш. Иштта ша вай все 300 тысяч вай хӀарам так. Принужден, ну, хӀара вай къомах бу бохуш берш бац, 300 тысяч нах, ша беш иштта ма бу. Плевали на эти аяты, на 3, на 4:144, на 5:51, на 6, вот сюда, Имран 3:61 дарий, 68 дарий. Иштта цхьатера примерно, что вообще цхьанна метте дуьллуш ма дац уьш цхьаммо. Палестин, ва, хӀун а дина, маж дӀахеца еза, мекх тодан деза, хӀун а дина дан деза бохуш. Набор вот этих, которые им впихнули, набор определённых идеологических каких-то моментов. Так, клубок юх просто. От чё, бохуш бу. Кхин дац цу чуьра эр долуш стаг вообще. Беша ма ца беша нах. И Палестин, и массо а ӀуьргегӀа, и массо а меттехь, ма чӀогӀа моде яьккхина цара, и хӀума дац, и массо а меттехь бу-кх уьш. Кхин дуьйцуш хӀума дац, но со и Нохчийчу аьлча, вообще цец ма волий со, дац, шен бойуш болу нах ца гуш, дуй? Шен байина нах ца гуш. Цигахь и палестинцы муьлш бу ца хаьа хьуна, ИбрахӀим. Цигахь и бусулба, керста, и ма байина со чохь, да? Вообще цигахь. Цхьа муьлш бу ца, инзар ма ду цигахь болу нах. Олуьйту кхуьйтиран надайн, да? Кхин Палестин хьахийчун, я кхух дӀайоккхур ю ша, да, бага йоккхур йоцу ма бац. Маршалла ду шуьга, вежарий. Марша вогӀийла. Вадумал салам, Укшай. Марша вогӀийла, дика аппарат. ИбрахӀим, ма дуй? Ма да. Валлахи, биллахи, саг аша муха ву хууш ма вац со, я АллахӀ, Дела. Мила? И цхьа йоккха цӀе ерг вац, кху чуьра аьлла ма вац со, и Берс бохуш ерг. Мила те, вайн? Берс, Берс ву и мила. Берс. Берс яри? Со чохь вацара тахана как раз и видеош дехкъуьш, дехкъуьш, ара волуш, чу волуш, хьаш доцург а, чӀогӀа скользкий тип ду и. Дукха нах эфирашкахь наблюдать дина ас цунна тӀехь. Чё-то ламаз бисмилла ца хаьа вай Берсеран деш. Вай 70-й годехь дина дӀа деш хӀума бара цо ша. Дела, ца, оцу хенахь, ша цхьа вообще молли, поппи, буддистский, цхьа монахи в одном лице воцург, кхечара деш а ма дацара. Цу хенахь вай де, дай бац, де, дай. Цара дора ламаз, даже вай дайша ца дора ламаз. Да, да. Уьш глубокий старикаш бара, уьш Ӏасанаш эцна лелаш. Именно цара дора цу хенахь ламаз. Цхьа мнение хила ца еза сега, миччанхьа вала, хазар чӀаьрлуй. Цхьана чу вай ди цхьаъ дуьйцуш ву, кхана вай ди кхин дуьйцуш, суна цхьа нах вуй. Кху чохь дин дуьйцуш болу нах бац, царна всё равно цхьа, шуй иза. Цхьа хӀотта еза кху чохь, правила яц. Фатихьа деша а деш, короче, ламаз бисмилла, ташаххуд аттагӀий, короче. Хотя бы иштта проверка еш ца хила. А то разный там, короче, Лубянкера неша тӀехь дац, бусалба дин топить деш. Шуьга ладоьгӀуш Ӏаш вара со, хьалха иштта чу ваьлла хилира со кхуза. Дукха стерпеть ца дина, чу, высказаться дича, дог дасталур дара кхаьлла, аьлла, ас аьлла, чу ваьллера со кхуза. Невозможно было, да, его слушать уже. И пять яьккхина дуй. Валлахьи, шен тӀекхоьссинарг, молха мелларг Ӏад ма Ӏа, ладу, Ӏад ца Ӏа. Что, вот, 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 ставь микрофон. Дела, и тест йохкуш берш суна ца. Тест яххар, это одно там. Тест яххар. Хьай как бы цхьа гӀуллакх дац хьо, тест яххар хьо. Ибрахим, и меттиг ма яц яра тахана, хьай тӀе а кхоьссина, дарий. И бехкаш, тем более, нахана цхьа хьехарш дан дац, цхьа нохчи дуй, вай, цхьа хӀун аьлла дуй. Конкретно цхьа хӀума обсуждать Нохчи дуй, муха бу, ма нахана юкъа пять яьккхина, нахана юкъа ваьллачул тӀаьхьа уже цхьа в этот момент цхьа дийца юьхь ма яц, цхьа, Эццара ду, Ибрахим. Эццара ду. Уже хьо нахана юкъа а ваьлла, и дийца ма вац хьо. Аккуратно жин подавля косить деш, ла доьгӀна юха тӀера ма яьлла, хьан чу а ваьлла. Иштта, иштта ду, короче, полностью пал боуш вуьйцу. Хотя бы тхуна дов дай, хӀу дай, тӀаккха уже цхьа серьёзно тӀелаьцна. Халифи наб кхаьбна, цунна вистхуьлуш хеш вац. Халиф хеш вуй хьо? Халиф реза вацара цунна. Халифи наб кхаьчна ду. Дацар вац, иза, и тайпа тип людей бу шуна чу бохуш. Вроде бы, реза воцуш ма дац, ша дерриге реза ву иза, чохь дуьйцуш долу хабар дуй. Но новкъа дерг хӀун ду, йо, жаба давит, гӀазкхаша, новкъа дерг хӀун ду, хӀинца и цуьнан и дийца аьтто бац, дальше цӀоган тӀе ког дӀагӀо бохучарна. Ас сан аьтто боцург со ца ваьхьарг, аша хӀунда дуьйцу бохург ду, и ша дерриге а протест яц цуьнан. Да, иштта ю тоже психология, не. Вообще, хӀинца вай кху чохь деш долу къамел хийла нах оцу ойлан тӀехь буй хаа ма хаьа вайн, дукхох болу вай нах бац, они придерживаются нормально, правильно, праведности, скажем так, да, цхьа правильной линии. Ну и высказывать, да, аьтто боций ма хаьа вайн массарна прекрасно. То есть это понятно, что не каждый имеет возможность это высказать, либо не готов, либо любой вариант хила йиш йолуш ю цигахь. Но если ша дуьйцуш дацахь, вот цхьаболчеран психология ю-кх, Обязательно дукха нехан хила езаш яц, но есть люди с такой психологией. Ша и дуьйцуш дац, дӀаяккха, цара юьйцург дош яц бохуш, да? Ва хьуна хьалха дуьйцуш ма ду кху чохь дуьйцуш дерг. Хьо, короче, пока цхьана, хуй, на тайс меттехь цхьана, на стрёме, короче, дӀахуьттина, хьо цхьана ву, хуьлуьйту хьой, да? Да, хьуна хьалха дуьйцуш ма ду цара. Иштта оцунах ца кхетар, иза уже дика хӀума дац. А так, да, дукха болу нах, всё понимают, кху чохь деш долу къамел, ша долу хӀума, шайна аккуратно под эвлахь косить деш, мысленно поддерживать деш, иштта дукха нах бу. Бистал. Со ца кхетарг хӀун ду, хьуна, Ибрахим? ХӀокху дац тӀебетташ, дац кхечо, дац сапог йолуш тӀеетташ, дац. Тхо жуьгташка доцуш бахана бу кхара нах ша веге. Со тӀаьхьакхуьуш вац оцу положение, со галваьлла ву те? И суна цхьа хӀума ца хаьа те? Вообще, и объяснить де, объяснить деш дац цхьаммо. ЦӀена гӀазкхи хӀума ду, цӀена гӀазкхи хӀума ду. Все виноваты, кроме мы. Короче, шайн дуьхьа, шадерг нисдерш санна дуьхьа, уьллехь цхьанахь. Жуьгташ деш дерг, кхечара деш дерг, короче. Шайтан, да, сами себя боимся. Раз признаться себе, да, где мы обманулись. Маршал, Панцифик, маршал. Тахана и атомный тӀом сацо гӀерташ кӀентий ма бара чохь, и дуьнен тӀе атомный тӀом ца балийта бохуш. Мичахь бара уьш, Ламан? Уху чохь вара, къамел деш. Атомный тӀом ца балийта хӀун дийр дара те чохь, тӀаьхьарнлера зама ю хӀара боху хабар дуьйцу. Дела, вайга сацалур буй те? Йо, ара, бан, лир бан, ди. И наггахь цхьа хӀума хьалалетта моьтту цунна, хӀун дина те? Цхьаммо шокотерапия-м ца йина те цунна? Ина хаац, задним чӀогӀа етташ ю аса, Дела сацча, тата вицалаш Ӏадийчи волуш ву хӀокхо вара, иза ву. ХӀун аьлла, иштта аьлла, муха аьлла, чу вицалаш долу гирш да ву, и так Ӏуш вац. А, ма баха, ницкъ чу валин дац, обязательно цхьа дийца дезаш санна. Кхин саршам йийр ю цара, ядерный тӀом баккха. БӀаьра болуш нах ма бац вуьш. Эй, вуьш, эй, вуьш. И хилча уьш дац, вай вообще бала ма бац, иза вай ядерный тӀом баьлла дукха хан бу, представь, ладно, я. 90-го года боя. Да, и не, с Богу, юхань йолу гӀала яц. Иза просто по этим волчунах тулуш йолу килотонн яц, моцуза туо езар, чтобы вот так вот город разрушить в таком масштабе. Реально, вай цхьа ядерный тӀом баьлла шуна, на самом деле. Кому война, кому мать родная, олуш, цхьа хӀума ду-кх цхьацца болчарна. Уже забыли, да, то, что было. ГӀазкхаша украинцашна декъе хьаделла, селхана. Термат сон, и тому дала. Ю декъе дӀасадохучу хенахь, дац, раз цхьаъ хьаваьлча, дац, гӀазкхи ву-кх российский билет долуш, военный, шен гӀазкхи ву-кх юккъехь. Дукха белла цара, СМ, цара дукха гӀазкхи белла боху, представь. Дуьйцуш дара, дац, декъеш, дац, шайнаш хьаделла къоман, представь, уццул бюху. Ма буьйла нах бу, буьйла нах бу. Да, вайла украинцы, декъе ду, аьлла, гӀазкхи декъе, да, да, украинцы декъе ду, шей салти декъе, украинцы доккху цара. Оццул боьхамаш ю-кх уьш. Ну, и да ма ю церан, исторически, да ма ду. Ещё нарожают бабы, короче, да? Реза хуьлу цу украинцашна, чӀогӀа боьха болх бу цара беш, уьш утилизировать беш, шен цигахь, да, конечно, къа хета цаьрга хьожуш, да, эц. Шен гӀуллакхана дӀаваьлла дӀаваханчунна тӀехь дрон тухуш, да? Делла, цхьа я шайна, я бех ца хууш, я цхьанна хӀуманна пайда йоцуш, цхьа мусор ю-кх, да? Я шайн махка порядок, я цхьа хӀума да, короче, цхьа отход ю. Муза, Ибрахим, вай чохь тӀом болчу хенахь, вай чохь тӀом болчу хенахь и Вагнер, Вагнер тӀе тидира цо. Иштта зони чуьра ара а бохуш, дац, и основной, и кӀур вай чохь, и къизаллаш биринаш, иштта барон, тюрьмаш чуьра ара баьхна. Иштта. Муха ду иза цхьа олуш иштта? Дуьне деша ца дита кхоьллина иштта. Пустой цхьа, заполнить, да, цхьа материал ду. Россия, бича и алкаш, и хӀисна яц, ба, хьацӀанбина, да, цхьа а леош, бизнес синцина, цхьа дӀакхоьхьуш, да, контракташ подписать деш, хьан юккъуьйш. Вообще дӀацӀанйина, ба, Россия полностью. Уже тахана новости чу хӀу со, разные, ингалс маттахь сайташ чохь. Цхьа новость тӀе нисвелла со, Англия, цхьа активисташ бац, Фалестини активисташ бац, уьш цхьа военный бази чу дӀа а, керта дӀа а лелхина, церан дӀахӀоттийна военный кеманаш дац, церан турбинаш чу, короче, уьш йиттина, пшикалкаш яц, краскаш дац, спрей-канаш. Уьш етташ, короче, цаца вандализмом заниматься дина цара. Юха тӀаккха из дийнахь тахана долчу тера ду, из дийнахь шу закон даьккхина. Палестинский активисташ, кхин цхьа хӀума, цхьа активити лелойтур яц, цхьа лестахьан чу юккъур ю. Суна гира иза, ламан хӀу, со а йира цуьнга, и басар, цӀе басар деш, и. И хӀу дан гӀерташ бу, хьаьта суна нах дац. Цу лозар чекхдолуш долуш сан яц суна минза, истадаьлла уже кхин активити лелойтур яц аьлла. Макс ву дон тур даьккхина, шпага яьккхина, голосовать деш, забанить вина ма цара чо. И район Путина юха цара еш, и тахана, аш дийцина бахьара иза, хьайта. И церковь еш бу-кх уьш цигахь, и хьан еш ю цара церковь? Яц войска Иисуса, алейхиссалам, чухохкуьйтур ю цара церковь чу. Давайте, давайте, даьсса лаьтташ ду хӀара бохуш. Футболе, даса концерте муха лахь ца лахь бохуш, билеташ эцалуш бохуш, хӀора организацешка 30 таг, 40 таг обязательно билет эца хьажор ву уьш цига бохуш. Иштта церковь чухохкур ву, свечкаш эца езаш ма ю, свечкаш йохка еза, цхьана дӀайохка еза, короче, и ду. И Жамбулат те, и вай мила вара? Басханний ма чӀогӀа дӀатайна, дийний? Церан и, уьйса, держать нос по ветру боху хӀума чӀогӀа ма ду церан, и поняли, наверное, да, перегнуть, ну, инженерша успокоиться дай деза гӀуллакхе. Вот, бусулба дин ягӀдар ду, къех нахала даьлла вай аьлла, что индикатор сработать йиний те. Иштта Франция зачистка хӀума иштта, что подавля коситься дича, положение дика хир яц. Жамбулате дац хьуна кхузахь да мула. Башхалла ю, ИГИЛехь хилчи, к примеру, ИГИЛехь хилчи, Нохчийчохь ИГИЛехь хилчи башхалла юй? ХӀа, дера яц, кхин цхьа а ма тахана новость хиъна суна, короче, и сирийский президент вац хӀинца керла хӀоьттина волу. Добровольцы барий баьхкина бу, шайн цӀа гӀо аьлла бах, босса. Жалалдис, Жалалдис дӀагӀо аьлла, аьлли? ХӀа, аьлла бах, дӀагӀо аьлла бах. ТӀом дӀабаьлла. Вопал боху царна. Миша ву ма ац. СМ. Аса тӀаьхьара дӀаяйтинарг гамма гина, гина, и чӀогӀа юьззина. Мила уггар? Ас дичкича яйтина яйтиний? Не, цхьа тохур яйтина, ну, кхасой. ХӀа, дӀавала, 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 ду. ДӀавала, дӀавала. И вукхара де дара и. Важа ма цецваьллера, гина. А? Ӏадда вина. ХӀа. Ари, хӀу лелам до, да. Не, Артем, цунах къахеташ, короче, хочешь, хой, теперь ты тоже пошёл. Пошёл, я лохай, ты ночь сет, сейчас, шибагай. Давай, что? Гайта, Ибрахим. А, кӀентий, со дӀаяр волу, Дала дика хузийтийла вай. Дала ца бойла. Дала ца бойла. И дика яц иза хьабжишта. Общественный меттехь. Иштта мегар яц, иштта гайтийша. ХӀей, хӀума дац цигахь просто, нецензурный файл бу. И мах гӀуда тоьхна вуй. ХӀунда ца ву, мах? И бара са, и куьг лаьцна ву, и гӀуда тоьхна вац, и хоьттуш вара со. Мах вистхила, ма шо. Марш дойла, лашан чӀогӀа блок хӀоттийна суна кхузахь, а? Марш дойла ша дерш. Рад слышать новых участников. Макс, ладогӀа, и хьан доттагӀа, и Баширов волчу веача ца хуьлу хьо волчохь. Тахана веана. Ами яшна дӀаволийна. Макс, и чохь волчохь, уьш чу ца волу ма аьлла. И цхьа одним глазом чу хьожий, а не Баширов волчохь, а то все секреты раскроет, то ли чу ца вогӀу те, Макс, и хӀун ду те, да, шу шиъ цхьаьний чохь каравалар. Понтифик вайшиъ Ӏаш а ма вац, даппа, цӀа дӀасоцуш воцу Макс дӀасацех. Там ши ну, да. Не, дӀасацех, просто у меня микрофон отключен. Дика хир ду, интересный собеседник, он многое может рассказать. Как-нибудь пересечёмся. Макс, цхьацца долу хӀумаш-м дийцира цо вайна, а хьайна хаьаш дерг дийцича, О чём, о чём? О чём? Ну, иштта, шайн, верса, как всё началось там и так далее, да, всё-таки хьо воккха ву иза, Журик ву а ма аллара. Де хьо дӀаволуш дуй, да. Иштта муха дара, са, хьуна хӀун лаьцна, хӀун лаьцна? Не, есть там, как журналист, он, хороший журналист, и умеет руководить, дика менеджер ву и журналист ву и, ну, вот эти политические его метания я не одобряю, конечно, но это личное дело каждого. Он то там, то здесь. А по профессиональной, чёткий. Ну, хӀума, да, короче, не Максу обсуждать и судить мои метания, бах цо. Был бы он хорошим журналистом. Ага, да. В следующий раз проси в Америку приедет, попробуй. Не Максу обсуждать. А, дика ду, дика ду, я понял. В следующий раз, если меня не будет в эфире, скажи, в Америку езжай и сделай то, что Макс там делает. Тогда посмотрим, судить мне. Я его не сужу никак. Макс, Макс, знаешь, его аргумент был какой, ты не дал мне договорить. Цо, я служу своей родине, бахар, это, а Макс, из-за того, что он не был хорошим журналистом, ему пришлось покинуть, иштта хьовзийна элира цо. Ага, хорошо. Я не был хорошим там. Я в Казахстане, в Турции, по всему миру. Пусть он хоть в любой другой стране, не надо в Америку. Пусть он в любой другой стране сделает то, что я сделал. Тогда посмотрим, кто из нас журик. О, Макс, а что он такого сделал? Где его труды? Где вообще его нигде не слышно, не видно, короче, там пишет какие-то себе стихи и всё. Журналист должен заниматься журналистикой, бах, да, меня все знают, я передачи делаю и так далее. Если на ЧГТРК, то, значит, не журик ю хьо в его понимании. Макс, марш вола. Ламан Марш вола, марш вола. Ламанхо, и футбольный команда Афганистанехь кечъеш ю аса, и гӀазкхийн сборный, товарищеский матч ю бахьана тера йолуш. Да, хӀинца, короче, и хӀокхеран мажош дӀаяьлча тӀе, вукхаран мажош тӀе воккхате бохуш, да, лакъа воккхаш, ловзийта. Ибрахим, йишира, товарищеский матч хир йолуш ю бах, талибанный сборный, российский сборный футбол. И хӀун ду, да, Хьасан, Хьусен коьртаца ловзина бохуш, ловза ца мега цунах бохуш. Охьабаьхкина Санкт-Петербургехь, короче, цхьа форум ю церан, Путин ши йоӀ ю цигахь выступать деш. Путин ву, Талибан ю охьаеана, да, дӀакхоьхьуш бу-кх уьш, тахана дӀаелла ма яц суна. Ва вайна хьарам еш ма яра футбол, хӀунда аьлча Хьусенан коьртаца ловзина. ХӀа, хӀа. Короче, цул тӀаьхьа ловза ца мега бусулба стагана. Вайна ша дерг ду хьарам, дац, секьюрити балхор доцург, ша дерг хьарам ду вайна. Понтифик, и кхин хӀун элира и цо, и Башировс, хьо-м гӀор ладоьгӀуш, ма дагадогӀу, и суна ца коьрташ баш, хӀума саца а ма со соций. ХӀинца раз, занят ву со. Бороде, дагам ца догӀу суна. Не, он пусть говорит, что хочет. Главное, что он заинтересовался этой площадкой. Он человек авторитетный, его слушают, у него многие проекты хорошие он открывает. Он журик талантливый. Я ничего о его профессионализме не говорю. Но приятно было бы его услышать. Я на связи с ним 100 лет не был. Ну, Макс, в силу ваших этих часовых поясов и проблем, когда он спит, ты тут, когда он тут, ты там спишь, разницу сахьат дац. Короче, я так понял, и индульгенции еш войс, да, он хочет слинять оттуда, да, и дальше понял, что корабль дырявый, начал тонуть, короче, да, надо оттуда текать. Ну, ладно. И до, и цхьа, точка опоры йина волу цхьа зӀок мара болуш, Баширов. Точка запоры юкъ. Да, да, да. Макси кореш ву. Мескер, мескер олар Макс. Журналист. Да, да. Во, Макс, аш цхьаьний деш ву аш, дон, цхьаьний сакъоьруш дац аш, лел, ши кореш ву аш. Точка запора, оьцу деш ву Макс. Нет, он уже старше, он старше меня. Я практику у него проходил. А, ну, цу цӀахь подловить ма вина иза на безбородых, по-моему, там что-то такое было. Ну, я не знаю, я уже там не был, я уехал в 99-м. На чем его подловили, не знаю. Это понятно. Вот хӀинца дара-кх цхьа ах шо хьалха, шо хьалха маца ду, цхьа ах шо хьалха. Дидду-кх дӀакхуьйсуш. Я имею в виду, я практику проходил на, это, ну, практику надо было проходить, и я на телеке проходил практику, и он у меня был как, ну, в общем, под его руководством я проходил практику. А я тогда ещё студент. Но ничего такого я не замечал, и сандо умнаш. Давайте аккуратнее с этим. Никогда не замечал. Ну, нормальный, нормальный контуженный. Суна, Сэм, суна тӀехь нормально хетари уже. Уьш цхьа троллить беш дац? А, и короче, ой, ой, ой. А, цхьа троллить беш. Цхьаммо дӀахӀуьттина, Дела, тхо дӀадоьлхуш, Рамзан Ахматович, иштта а дан, иштта а дан, иштта дӀадахча. Иштта цо ма-аллара, тхо дӀадахча, цхьа хӀума ца хуьлуш, цигара кӀелхьара ма долура цо аьлча. Йойшара цунна меттиг яра бохуш. ДӀадоьлху ца, доьлху ца волуш, ведре таӀийра цо боху. Серьёзно. А Хамбиев чӀогӀа бахара цо, хӀинца хьуна, хӀинца а дуьйцу цара бахара цо. Не, Хамбиевиг муха бахара цо, вукхо. Суна тӀе а стаг ца хетах, короче, кху цӀахь Ӏаш боьчу тӀом болуш, туда, доккха зударшна тӀехьа дӀалеччиг ву аьлла хетах суна аьлча, хӀокхо дац. И къамел деш верг кху цӀахь ву, кху тӀехьа дӀалеччиг ву, кхуй, важа цхьа цецваьлла. Ву, бош. Хьуна хӀинца а дуьйцу цара, хьуна хӀинца а дуьйцу цара бахара цо. Ибраим, это хорошо, что такие люди заинтересовались площадкой, даже Никакого промоушена у нас нет. ХӀокху чу веанера. Веана, чохь къамелаш дина вара, Макс чӀогӀа войза шена бохуш, вот, короче, цхьа пикантный моменташ бу бакъдерг дийцича, но я вот потом как-нибудь расскажу, аьлла дитира цо. Ага. Пару раз, да. Пикантный момент, да. Хьадийцийта, если даже меня нету в эфире, хьадийцийта пикантный момент. И хантоь борз ма ю, свободно, свободно, кху чу веара точка запора. Веана, веана боху, я как-то не пересекался. Маца ду, да, хӀинца кестта ду. Ду, ду, кестта ду, шу дийшина дара цу хенахь. Свободно по линии Сурсаев чу ваьхна те иза, во. Да, мы тут по голосу его узнаем, да. Сен ваьккхина те, да, международный. Отключать ма велаш, чу вагӀахь, отключать ма велаш, он. Да, ши хаттар дара сан цуьнга, да. А дукха лобовой хеттарш ду, Арсен, цхьа юха аккуратно. Да, Арсен, чу вач хени, чу вач те ду, да, цо, оцу вуьттаг вистхилла чу. Давай, виза. Хьо Франция веана ма лелли, да, Франция ма лелли, да. Главное, чтобы халиф цуьнга коча ца вахча. Халифу задавить любой. Цунна, походу, дела, хьоьца связи ва мастелчул тера дара ма. Хочет там порасспрашивать тебя, чё, как, куда, зачем. Ас тӀелоцур ву любое время, он услышит запись. Если надо ему уехать, ас тӀелоцур ву. Я в нём не сомневаюсь. Но его политические взгляды, это его, а то, что... И борш нах дукха безаш волчу тера ду хьуна, хьош хилла. Да, да чё ты гонишь? Я имею в виду, вай хӀинца гучувалла, пал барх цуьнан. Видео, всё, видео ца гина хьуна, главный ролях волу. А, ца гина, и ца гина суна. Видимо, потянуло его на безбородых. Да. Вокх ма вуй уже. Я просто об этом не знал, хьуна ца гина, Макс, хьайна ца гина хилча, Ӏатте дац, хьуна ца гина. А, дика ду, Ӏад Ӏаш ву, Ӏадийса. Всё. Ас хьажа, йоуьйтур ю хьуна. Цхьа хила еза сан видео. Не, и сан волу стаг ас тӀелоцур вац, если в чём-то таком замешан. Ну, опять яьккхина, дӀавижа опасный ву хьуна. Волчу вогӀучу хенахь маж ца йолуш, хотя бы шин кӀирне ялийта еза, Макс, а то коьрта хӀума шайна Но по моим личным, ну, когда я работал там, в этом не был замечен, не могу сказать, да, я и в это поверить не могу в это. Жовхар веанчу хенахь дуьйна, да, Жовхарна тӀера дуьйна интервьюш массаьргара хьаоьцуш ву и нах, да. Ву, ву, Жовхар, Масхадов, Шавик, и постоянно он в руководстве телека находится государственного. Я не знаю, как он это делает. О, на плаву держаться, да. Макс, а через знакомых связь моя, а цуьнан цӀийнах, хӀара цхьана дийнахь шайн де билгалдаккхий, хьан чу волуш и вай, да, хуур ду, что за пикантные моменты были и так далее. Да, хьовса ду вай, Макс, вал ве, Макс, связи вали, вал ве, цхьана дийнахь чу, да, цхьа ши хаттар са дара цуьнан. О, интересный. Да, я с ним не общаюсь, я через Стаса узнаю, и чтобы он зашёл в одно время, когда я тоже на связи. Но вы видите, какая, без всякого, никто не спонсирует, никто не вливает бабки в раскрутку этого канала. Появился сколько? ЧДП раньше, Марш, вот сколько, без всяких промоушенов. Ну, такие известные люди заходят. Хилийта и муха вала. Нам до этого дела нету. Мне без разницы, что он там творит. Но нохча дог лозуш ша хилча, Чу веана-кх и. Он же ничего. Нет, сюда звёзды заходят, да, он что, мусора ма веана, Макс, пару раз мусора веана. Лаца ца лаьа гитара лакхийта шега, цхьа а тӀаьхьара йолу, тӀе а лакхур бар бохуш, иштта хала декъаш ден сацийна ма. ХӀара гитара кхузахь, ну, я бы не рекомендовал. А то, что Муцураев заходит, видишь, насколько идёт у нас без всякого промоушена, что такие люди, которые совсем с другой стороны заходят, интересуются гитарой. Но я бы не поддержал тоже, чтобы он свои там в забу понесём в рай бохуш и шен хӀуманаш лоькхуш. В заду райская птица, да? Зоб, зоб юй. Не в заду, зоб юй. Я не знаю, откуда он это взял, и до этого зоба докопаться. Я искал, искал, ни в одном хадисе нигде этого нету, где он в забу, где тащат людей в рай. Забура, доккха, Забура. Доккха. Макс, в следующий раз Забура лаха, короче. Короче, хабар дуьйцуш лаьцна ИбрахӀим стаг. Хьажа, уже шозлагӀа чу, я, цкъа эшар ца лекхе а тхуна, аьлча, да, пари, кхин дагадогӀу, ИбрахӀим. Да, да. Суна бадиг дечу, цхьа гасий тоа ца лаьара аса. Всё равно как-то. Хотя там негативно у него целые горы, да ладно. Цхьана тюрьма чу вахар бохуш. ИбрахӀим, и суна вовзаш ву, сам по себе человек хороший, но вот эти его настроения политические, я тоже не согласен с этим. Но у него своё мнение, свой настрой. ХӀун дийр ду цунна. А творчество, ну, он на этой волне поднялся, что, ну, война шла. Нет, это не просто творчество. Это не такое творчество. Это творчество, которое не могло дать заднюю. Просто цигахь кхин хӀума дан дезаш дац. Просто велла, дӀавелла, цо кхуза хазахеташ ма ца Ӏана, на чужбине, кхи. Просто велла, дӀавелла, цхьана, хьо вац ца хоуьйтуш, хотя бы хьо ӀатӀийчи а дац. Всё, иштта нормально. Не все чеченцы опускаются и уходят в стан врага. И картина хуьлу цигахь, дац? А так, короче, цига дӀа а вахана, хӀун ю иза полностью. Иштта бала хуьлу-кх цунах. Просто тӀаьхьа тӀе вогӀучун массо а эвхьа иштта. Цхьа хӀума ца дуьсу-кх вай тӀаккха. И санна долу хӀума. ИбрахӀим, я его, кстати, в чат приглашал, у меня друг, с ним на связи, у меня с ним связи нету. Я ему сказал, пусть заходит. Оказывается, он был в чате, я пропустил этот момент. Поговорим, он стихи начал писать, выкладывать. Он возвращается потихоньку в творчество. Когда ему какой-то араб сказал, гитарой Иерусалим не возьмёшь, да, он бросил это творчество, не стал петь больше, не писать. Хотя он не сам писал эти вещи, там в основном авторство другого человека. А щас он начинает возвращаться, заявил, что такие стихи, новая песня, новая вещь. Я ему говорю, ну пусть заходит сюда в чат, поговорим, пообщаемся. Никаких претензий нету. Ну, интересно просто. Очень умный человек. Дика хир ду, чу веана, дика хир ду. Видимо, это мой товарищ закинул ему, что есть радио Маршо, и заходи туда. Да, да, хьо юкъахь волчу дози сразу было понятно, у чего бертки стаг ву, Макс. Да, мы это поняли, в принципе. Сразу. Не понял, бяхки, это не понял. Бертки, бертки. ХӀинца вай цӀахь масийтта накъост ву, хӀинца чу ца бовлу уьш, записи ладугӀу цара, да, вай цӀахь вай чӀогӀа чу вай опасно ду бахьа, чу, да. ЦӀахь болчарна записи ладугӀу цара. Алла реза хуьлу и запись ечун, эр ду-кх вай. Хьан ван, ша мила хьоьчу валац. Ты знаешь, я немножко провокацию сделал, просто тема зашла, что акхар Иерусалим будет наш, бохуш, да, са тема яра вай. И я своему другу говорю: «Смотри, что о нём говорят. Пусть заходит, пусть пояснит, зачем он это делал, а то обвиняют его. Ну, просто пояснит хотя бы». Я и не против его творчества, не осуждаю, каждый поёт, о чём хочет. Я не судья, не прокурор. И вот так, но если появился в эфире, значит, нормально всё. Алла реза хуьлда, Макс. Выпуск ма динера эфире. Тенгон, вы молодцы. Микрофон выключен у меня. Говорят, говорят, я слушаю, микрофон отключён. Вот дийр ду вас. ХӀун цхьаъ ди даллера хьоьгара? Это из-за Ичкерии. Я больше эту тему вообще не буду. Как бы вы ни говорили, не буду касаться. Тема, здесь вещь, да, вообще. Да, я на политическую тему вообще не буду говорить. Эла, уллем, да. Акс, хьажа, и из YouTube чохь активный ма ву, вуй, хьайн творчество чу кхуьйсуш, Facebook чохь, да, хьайн нахал боккхуш аьлла вай. И хьал ма ду, дӀадоьдуш, аудитори мел хир ю хьан примерно? Да я это как хобби у меня. Ну, где-то 3000 подписчиков. Я так, по настроению специально не раскручиваю. Раскрутить, да, есть, Макс, не надо, раскручивать надо. И хӀун дан, и вар, вай яц, ссылканаш яц, вай Telegram болу, Маршо, ЧДП, иш хьай чу кхийса вахьа, ссылканаш, хьоьжуш болу нах бац. Царна чӀогӀа интересно хир ма ду, хӀун кхидӀа хьан хӀун интерес ю, пусть знают, хьан хӀун интерес ю, где ты там крутишься, да, хьоьга вистхилла, го чу вогӀур ма вай, и нам будет интересно, да, иш мо общаться, да. Кхетий хьо? Дика ду, хороший совет. Буду раскручивать. Но я уже поактивнее стал. Сейчас работаю попроще, но я имею в виду, есть немного времени свободного, чтобы с вами пообщаться и канал раскручивать. Я могу наши трансляции на своём канале выкладывать? Конечно, это проблема. Скрин-рекордер, хьалала, не можешь, не можешь, а нужешь. Дика ду, дика ду, я просто без спроса не могу, потому что акхар тоьх за авторские права олий, налог начислят. С вашего согласия, значит, я могу. Полностью, бисмилля. Госдеп там нам передал, что всё можно, не проблема. Можешь сам даже связаться напрямую, подтвердят тебе. По понедельникам, Вашингтоне тӀехь волча, что хила. По понедельникам, дуй, что Белый дом чохь планёрка хуьлуш ду хьуна тхо. Да, да, всё правильно. Иштта хила деза. Morning briefing, Макс, Макс. Morning briefing, и он с 8 до 9. Ты знаешь, я на другую тему, Макакала вуй, как его остановить, я не знаю. ХӀун дан деза и нохчийн зудбераш позорить беш. Где-то станцевала, где-то платье. Хьан хӀун бала бу, баран, хьо ма яра. Хьан хӀун бала бу? Фотки выкладывает, то, сё. Я надеюсь, кто-то из родственников доберётся до него в конце концов. По башке даст ему хотя бы. Уже поздно, чӀогӀа раскачаться дина цунах, цхьа вообще инерт хилла иза накъост, хӀинца ваьхьар вац цхьа де ворд. Гиний хьуна цунна, короче, обычно вот тек кугел тамби юкъ цунна бицепс. Уже не вариант, да, с ним как бы. Его тӀаьхьадисина вай. Вай хен дан дезаш ма хилира вай, хӀинца тӀаьхьадисина. Да, пока мы молчали, он там героем стал. Смотри, героем на чём? Девочка здесь танцевала, девочка так двигается, у девочки платье такое, йитахь, йитахь, и девочка йитахь. Хьо стаг валахь. Стаг вийцахь, хӀара сан мостагӀа ву алий, иза бийцахь, хьакхайкхахь на разборке там. И девочкаш коча оьхуш, Ӏаш ву-кх хӀоккхул студи йина го. Я в этой профессии 30 лет, в этой стране не могу себе студию такую позволить. Я не знаю, за какой спиной он прячется там. Это легко, сплетник. Просто мне пока что времени не было вот это всё узнать. Но надо сказать, что сплетник уж он ламадогӀа. Вот они же говорят, ламадогӀа, вот чумагӀо, ламадогӀа вот сплетники, кто нас слышит. Нохчи, ни одна девушка чеченская себя недостойно не ведёт нигде. И не его собачье дело обсуждать кого-то. Ты за своей семьёй следи. Нохчи сан йижарна коча а ца оьхуш. Так оделась, не так оделась. Ты кто такой, чтобы это судить? А, хьажа. Да, чекхвелар. Кху чохь шорта нах ма бу микрофонаш латаза. Делахь, со вара висхилла иша. Маршалла ду шега, ИбрахӀим. О, маршалла хьоьга. ХӀокху ладугӀуш Ӏаш вара со, Макс чу веача. ДӀаволур вуй ма хаьара суна. ХӀокху Максе цхьа хаттар дара сан. Макс, хьо доге уггар ю бохуш йолу пачхьалкхехь ву хьо. Даже не одни там это десятки лет ты там живёшь. Цхьа ахь вуьйцуш волу Макалов бохуш волу, и цхьа ши компьютер дӀа а хӀоттийна йолу, цунна цхьа телевизор, цунна цхьа йоккха студи ю бохуш ву хьо. Эццул цхьа студи хилла хӀума а ма яц цунна там, и хьо эццул генахь, эцу хенахь дуьйна дан дӀавахана волу хьо, эцу уггар ехаш йолу пачхьалкхехь волуш, тем более творческий адам ду хьо, журналист ву бохуш ву хьо цхьана агӀора. Как ты не мог там достичь даже это Макалов боху, дерьмо дуй крутить деш волу, цун состояние, и чӀогӀа хеташ ву хьо, или как ты не достигся дуй его положения? А вроде творческий адам ма ду хьо. Да я хоть завтра могу такую открыть, организовать. Ну, а чё ты, ну, ты тут же, чё, ой, ты говорил там, это я не могу, бохуш, цхьа къамел деш ма вара хьо. Просто соборе, я, наверное, неправильно мысль выразил. Я по работе, у меня всё это есть, но чтобы вот так вот собственно, заняться, я заскакиваю, когда время есть свободное. А так, чтобы специально здесь организовать специальную комнату, ну, мне это не надо, я заскакиваю, когда тема интересная появляется. Я имею в виду, вообще это стоит штук 10 баксов, я тебе скажу. Ну, да, я про это говорю. Как творческий человек тебе надо инструменты, то сюда, там, пусть будет 20-30 тысяч, да, если для дела, для твоего бизнеса. Да. Я не пойму, там, и цхьа йоккха богатство ма яц эцу Макаловн чохь. Цхьа телевизор ю, цхьа ши компьютер ю. Цунах богатство хеташ волу хьо. Да в том-то и дело, ас вуьйцург со вац. Но мне это надо организовать, и всё это, ну, это недолгое дело, конечно, там пошёл, закупил всё это и поставил. Я имею в виду, но мне это не нужно, поскольку я не на той волне, я здесь просто из интереса, что собрались умные нохчи, которые переживают за свой народ. Но вопрос это, хьо творческий человек, у тебя должно быть и музыкальный, и журналистский, ерриге хьо и инструмент хила езаш ма ю хьан. А творческий ву бохуш хилча, дуй, ты тут говоришь, ты творческий человек. Хьан хила езаш ма ю и ерриге, и компьютер, и кхин йолу инструменташ, йолу хӀума хила езаш ма ю хьан. Инструмент, и песни ты пишешь. Дика ду, я понял твой вопрос. Инструмент йолуш ю, шайиг йолуш ю, но чтобы вот так вот, вот работаешь, да, и организовать вот такую целую там площадку, тебе надо и то, и то, и то, оформить это всё. Задник, передник, верхнее освещение. Мне до этого времени нету, я на своей работе занят. Я про это говорил. Организовать это можно, да. Макс, ты Vollzeit работаешь или Teilzeit работаешь? Не понял, сообразила. То есть шумно у меня. Vollzeit работаешь, и, как сказать? Да неважно, где я работаю. Весь месяц работаешь или там полмесяца работаешь? И вот об этом я говорю. Всю жизнь работаю. Где ты работаешь чаще? Всё, дело не в этом. Время там у человека там, когда там Vollzeit работает, время нету. Когда Teilzeit работает, у него есть время. Об этом я говорю. Бывает, 12 часов работаю, бывает, 20 часов работаю. Зависит, какие задания поступают, ну, заказы. Ну, какие репортажи нужны. Ну ладно, да не обо мне речь. Я имею в виду... Нет, ты официально там в фирме устроена работа, я говорю, или там... Да, официально. Официально, конечно, официально. Если не официально, кегмир Трампу аркуш ма буй шабеш. Макс, ты композитор же, правильно? Нет, я поэт-композитор, мой соавтор. А то, что я про студию сказал, вот, я имел в виду, я этому парню отвечу, но у меня времени нету, чтобы студию организовать, вот это всё, эту сделать заставку. Ну, в смысле, у меня на канале я это делаю, а так, чтобы конкретно сесть вот здесь, это всё вокруг повесить, эти микрофоны поставить, на это нужно время. Никто мне в этом помочь не собирается. У меня на это, ну, деньги-то есть, но времени не хватает вот это всё сделать. Я просто по телефону говорю. А то, что мы делаем по творчеству, там аранжировщики всё это делают. Ну, по звуку. Доктор Дре, напиши Макс, он тебе поможет. Скинь пару тысяч долларов, Макс. Да, да. Скину. Тогда своих стихов, всё это ты можешь там это, форум, радио, это Маршо, туда там тоже закидывать. И цхьа проблем нет, мы будем рады слушать. Да, я одну вещь закинул. И, кстати, очень одобрили. Дела реза хуьлда шуна. Я очень рад. Просто чтобы не подумали, что я продвигаю свои вещи. Кто-то у меня спросил: «Хоть одно покажи, что ты написал». Я закинул. Честно, нормально, Макс, ребята. Я думаю, продвигать у тебя ничего нету там. Да? Боккхачу слушателей там, дуьйцург нагахь санна кхеташ балахь, безам хеташ балахь, цхьа проблема яц и там. Ну, для меня-то этот. Да господи, как к вам говорить? Короче, я тебя уже давно знаю, там уже 3 года я тебя знаю, 3-4 года. Уже цхьа муха эр ду, цхьа тӀекхетта дӀадаьлла хӀума дац, и творческий журналист бохуш, и всю дорогу хьан вогӀуш ву хьо, цхьа и А, ты имеешь в виду, ЧДП-на язйина цхьа иза яц хьан, язйийр ю аьлла ахь цунна туй цхьа. Иза ца язйина ахь цхьа. А, ца язйина, ты человек не творческий. И всё это там, это, цхьа балабольство, совнах даьлла хӀума. А, и так, хорошо, хорошо, балабольство. В творчестве ты человек не из творческой среды. Я не из творчества, это за один день не делается. Размышляю. Мегар ду, мегар ду, давай. Ты мне в личку. Иштта аларна бехк ма билла, но делахь олуш долу хӀуманна дуй, тӀехьа, куьг таӀо деза ахь аьлларг аьлла ду, аьлла долу дошан жоп луш дуй. Не готово, жоп лоху, не готова вещь. Над этим работаем, не готова вещь. Ца хилча, тӀаккха ала дезаш дац, нохчий иштта цхьа хӀума. А жоп лоху, не готова вещь. Я болел 2 недели, лежал, встать не мог. Ладно. Уже 3 года лежал, ты спал. Ага. А ты что делал? Ахь язъе тӀаккха. Ас язйинарг, я со музыкант ву, творческий человек ву, ма ца боху ас хьо дукха вахарг. Там со вац, творческий вац, со вообще вистхилар царний, вистхилар дац сан лар тӀехь нормально дуй, там со вистхилчий хӀо чохь лар тӀехь вистхилар доцу дӀавой, цундела и сан вистхилар, и долу хӀума доцу дела со Ӏад Ӏаш ву. Творчеством хьехор яц ас. Цундела и хилчунца дуй хазахеташ Ӏаш ву со ладугӀуш. Ахьа юбаьхна суна хазахета хьан нагахь санна хьан елахь, я ахьа творчество елахь дуй, цхьа жима хӀума. И оьшучарна ахьа накъосталла дича дуй, Дела реза хила эр ду хӀо чохь, аса эр ду. Иштта положение йолу ден бара сан, Макс. Это же не происходит. Ты не можешь по заказу сесть и что-то написать. Волна должна нахлынуть. Ну, как я это делаю. А так, чтобы по заказу, я могу какую-нибудь ерунду написать. Но это туфта будет. А то, что от души написано, это должно нахлынуть на тебя. Вот у меня последняя вещь есть. Вчера мы её выпустили, записали. Если музыкальную паузу поставите, я её запущу. Это происходит произвольно. Конечно, можно сделать. Да, да, чекхвелар дӀадийца. Я сказал, Ибрагим или любому модеру. Цхьаммо кхайкхира. Ибрахим, оккха Максик ши продукт йина аьлла ши бо, запустить те цхьа, можешь ему 30 секунд дать, он тут это воспроизвёл бы с его слов. Что это? Ну, он говорит, якобы песня. Уже хӀокхо дуьйцу, хӀумаш нах шеконан дуьйцу, что цундела, чтобы как бы подтвердить истину его слов, иштта латор яра ша боху цо, на 30 секунд хотя бы, да? Ты хочешь спеть, Макс, прямо в эфире? Я тебе закину уже готовый ролик. Это, ну, это пробный вариант. Он под гитару просто. Давай я здесь запущу. ХӀинца хьатосса? Хьатосса, ты мне в личку напиши, а то я тут запутался уже. У меня телефон поменял и запутался в контактах. Уже написал. И сахьтам ду хьан цхьа антикварный. Дж, дж, дж бохуш, и каждый чохь дӀасаетталуш механизм. Макс, может, ты не композитор и поэт, а коллекционер? Голосование жюри хир йолуш юй? Ламалхо, цхьа кхо тӀе хьалха ша композитор ву боху, цу тахана хаьттича поэт ву. Что он по совместительству журналист ву. Не обо мне речь. Боевик ву, тюльпанчик Ленин. Так что массо он дагавел денаг Макс волуш ву, универсальный солдат. Со вита, со вита. Ибра, Ибра, ас хьуна чу тасий, Ильяс, хьажар йоцу ролике. Москва хилла долу ма. Дела, маршо, Булат. Дукха еха юкъа цуьнан уьш. Нет, цхьа йохь, да не обязательно цаьрга массо хьажа, просто хьуна суть хаийта аьлла тесира ас. Примерно юьхь хьаьжчи, тема понятна. Ну, как я понял, цигахь хилла цхьа разборки, типа, цхьа бераш, русский община. Ас хӀинца кхин цхьаъ тесна хьуна, хӀинца цхьа сахьт хьалха цара теснарг. ХӀинца цхьа сахьт хьалха цара чу теснарг. Прямо оцу гӀазкхашций цӀахь лелаш, со массо а интервью балхалошка лоуьйтуш. Просто ас и хӀунда боху, айхьа, суна хӀун аьлла хета, айхьа, Ибрахим. И вай, и нохчий, и дог кӀеда хилар, и цхьа хӀуманна цхьа тешам хилар вай тиладеш долу, вай Ӏехалуш долу хӀума дац. Вай цхьа дегӀаца цхьа ийна меженашца, вай дегӀаца цхьа ийна хир ду-кх иштта, иштта цхьа хӀилла доцуш, хӀилла ца леладеш ду иштта. Цхьанне гӀо дечохь, ахь гӀо деш волу стаг Ӏайна мостагӀалла лелош болчу нехан юкъара, цу нехан юкъахь хьайна цо вирза а вирзина, хьайна тешам бехк бийр буй дагахь а доцуш, цхьа дуй цхьа иштта дала ду-кх вайна и бала, бала бо-кх вайна цу тӀе. ХӀинца ша тӀе а лаьцна, оцу накъостана ша гӀо деш цунна хилча, цунна иштта даржа а ца деш, и меллиш иш, кхечу хӀуманна ойла а йина, иштта цхьа операци создавать деш, снимать беш, вызывать беш, подлавливать беш, муьлхха хӀума придумать долур дара. ХӀинца кхечу хӀуманца бала а бина, шена бала бан волу хьуна. Кхин и бахьана а доцуш, хӀинца цо лелош долу хӀума бахьана а доцуш, цхьа кхин хӀума подкинуть дина, подставить дина, Ӏедало, иштта хӀума лелош долу Ӏедало, хӀуъа тешнабехк бер ма бу цунна. ТӀаккха цо ша деш долу дикачу гӀуллакхах къастар ву и. Цхьа могуш боцу нахана, хӀуманна иштта гӀо деш лелаш, цхьа хӀума тӀелаьцна лелаш ву-кх. Лела ма, хӀуманна ойла хӀунда ца йо те? ХӀума ойла ечунна цхьа тактика, цхьа ойла йина, охьа а хиъна, цхьа муьлхха агӀор комбинацеш, ну, массо а хьажа а хьаьжна лелош долу хӀума, лело деза хӀума ша лело тӀелаьцна хилча, ура али цхьа кхоссалой дӀатӀевоьдучу санна лелош ма ца хуьлу иштта. Дала Ӏалаш войла иза вай массо а тешнабехк. Иштта цу хӀуманна дуьхьал и поп дӀаваьккхичхьана дина, иштта лар хьойуш Ӏаш ву со, следить деш, массо а хуьлуш долу хӀуманна. Цхьа кӀур эккхийта бохкуш, цхьаллица цхьа хӀума кечам бина, ойла йина хӀума дац, цхьаллица, цхьаллица. ХӀилла, вай хӀилла долуш волу мостагӀаца вай хӀилла ца леладахь, цкъа вай цунца тоьлур дац. Цунна лелош долу хӀиллан сов доккхуш дуьхьал хӀилла лело деза, бехк болу хӀума ца долуьйтуш. Иштта леладан аьтто болуш ма бу. Сам себя пожирал волу. Юкъа дегӀате аш шу. Бехк ма биллаш. Валлахь, шаш хӀорсун. Ну, де иштта, там ну издумать. Хуерсай. Слишком там наивный, там иштта. Ал бамбоец. Муьлхачу встреча цхьана ахча доккхуьйтуш ма бу уьш цуьнга. Муьлхачу цхьана встреча назначить йина, снимать беш. Муьлхачу оцу метте снимать бинчул тӀаьхьа, муьлхачу полице телефон тоьхна, хӀокху Кавказчу вовшах леташ бу, къаьхьа де ду хӀокху хьан дуьллуш не аьлча, вай сийна цӀе яьлча санна бохур бара уьш. Шаьш Кавказчу вовшах леташ бу аьлла боху, цига боьдуш бу моьттуш и полицейскиш. Бух хьакхаьчча, цара хьалаьцна долу хӀума как раз царна хала ма-деззарг хир дара. Русский община ю аьлча, бан ма ца боху уьш, хӀунда аьлча цхьаьна болх беш бу уьш. Иштта подставить беш уьш, подставить беш уьш, и менча, и ша вовшийн дуьхьал. Цара лелош йолу харцо шайн гучуяккха лууш хилча, иштта комбинацеш яйъеш ю царна шайна шайн вовшийн дуьхьал. Массо а хӀума ма ду цунна карахь. И хьийзабеш болу нах а бу, цунца реза а болуш, ша ма-дарра, ша дерг хьадуьйцуш, массо а хӀума ду цунна карахь. Ша гучувала а оьшуш дац цигахь, ша гучу а ца волуш, цаьрга шайга шайн вовшийн юкъахь болу гӀорта дӀалистийта аьтто бу, нахана дӀагайта. Ша дӀагойтур ду ша, и роликаш еш валахь, кхидерг деш валахь. Нахана дӀагайта лууш валахь. Цхьа бехк билла хӀума а дац цунна, кхин тӀе сов бер бу цунна хьоьжуш берш. Коьрте хьекъал, ойла. Хьуна ца хаьа, муха беха те и нах нехан юкъахь. Лагара юкъахь цӀа нийсо йо аьлла. Вайнаг далахьара, вовшах а кхетта. Цхьа мух лисна цхьа дийр дара, цхьа хӀума хир дара. ХӀара ойла ца еш. Хаза вовшашца цхьа барт бина хӀун дан деза вай, муха до вай аьлла, шаьш иштта цхьа хӀума деш хилча. Хьала охьа мух ялийна нохчашна цӀе юьгур ю. Нохчий бара и шера долуш. Харц даккха, и харцахь даккха. Кхин агӀо некъ бан а бац, оцу Ӏедало и Патрушев тӀера дуьйна дӀадуьйцуш ю и цериг крышевание, суна хьахийтарехь. Муьлхха полицейскиш, даже боьлхуш бац уьш болчу, цара хьадуьйла аьлчий бен. Хьалха цхьа, хӀун олура цара, скинхедаш алари, вот иза скинхедаш ю изаш. Но хӀорш уже Ӏедалций бартахь болуш скинхедаш бу, Единая Россия бу. ЧӀогӀа кхераме ма бу уьш, иштта цара Ӏалашвала везаш ву, цара тешнабехк. Просто цхьа а шанс яц цаьрца. ХӀилла а доцуш царна дуьхьал вала. Муьлхха хӀума кисана кхоьссина, муьлхха хӀума машина чу кхоьссина, Кхечу хӀуманна бахьана леладеш дӀавуьгур ма ву, а лелош долу некъ, хӀума леладо вуьтур вац. Иштта хӀуманна тӀехь Ӏалашо йи еза. Муьлхха агӀор Ӏалашо йи езаш ю. Накъосташка ала деза, ша цхьанно иштта хӀума айдина лелош ма ца хуьлу. Шен карахь цхьа телеграм хӀу яра, канал яра бохуш, нахана вовзаш вара бохуш, иштта хӀума лелош ма ца хуьлу. Дера ву, меллаш дӀа а ваьккхина, аьлла нохчашна тӀе цӀе а тесна, нохчий вай эр долуш ду, в любом случае. Иштта харцахьа даьккхина дӀагӀур ду, цу хӀуманна Ӏалашо йи еза, ойла йи еза. Миччахь хилийла, милла хилийла, хӀинцачул тӀаьхьа а боху. Шайн цхьа хӀума дагадеъча, кхоссалой, вохлой, кхоссалой цхьа. Хьайн дагадеънарг ма де, хьайн дог детӀнарг ма де. Сацам хила беза, ойла е еза. Муха и хӀума далахь тӀехӀоьттинарг. Цхьа куьг айдина хӀума дацахь, тӀе куьг айдина хӀума далахь, тӀаккха ша ду. Куьг айдина хӀума далахь, дуьхьало е еза, валлур ву, юкъара ара а ваьлла, дӀалисталур ду аьлла, ойла е еза, корта дӀадала дула ца дезаш и дегӀан хьекъал. Вела а воьлуш, чекхдаккха деза. Дуьхьал хӀоьтту, иштта зуламан хьо дуьхьал ахь цунна, оьгӀазло, зулам ахь цунна дуьхьал яьккхича, кхин дарлуш ма ду и хӀума. Муьлхха а хӀума. Ты понимаешь, что от имени чеченцев они выступают? Ладно, дела мне нету, а хьайн луъург леладе. Не надо накидывать на меня то, что ты творишь. Хьайн религия ялахь, хьо лелош валахь. Не надо чеченцев к этому приписывать. Ну да, ты такой, ты на этой волне, ну, Макс, твой выбор. Тебя никто не спрашивает то, что тебе надо. Кому-то это надо, кому-то это выгодно. Вот он это будет делать. Как бы ты ни говорил, не говори, не говори, это ему как бы всё равно, что ты говоришь, это просто звон. А вот ему выгодно говорить: чеченец сделал, чеченец, вот чеченцы такие, вот чеченец, потому что ему весь мир слышит, его слушает весь мир. Потому что он один раз сказал: чеченцы исламские террористы, бандиты. Его весь мир послушал, услышал. И его слышат, тебя не слышат, потому что ты сам себя объявил исламистом, террористом. Ты дал повод себя так назвать. Вана, и нах керла ца боху, я не знаю, как это можно с такими заявлениями сидеть в блогах годами, с такими заявлениями. Ну, например, здесь, если бы, где я живу, если бы такой кто-нибудь вышел, кхана Ӏуьйре кӀег мира а тоьхна, чувуллур вара. Там, где ты также здесь был, тебя там не было бы. Поэтому боху ас, ойла е еза, коьрте сих ма ло, ахьо ма ло сих. Хьайн цхьа дар велча, хьайн метта дола де, ойла е хьайн дуьйцуш долу хӀуманна. Не, ну это же надо какую-то смелость иметь, такие вещи говорить. Ладно, ты в Европе, хоть ты где бы ни был, в Америке. Ну, а дуьйцуш дерг против чеченского народа. Кхана Ӏуьйре, вот, цӀоган тӀера а лаьцна. кто-то же дотянется до тебя. Не сегодня, не завтра. Ахь юьйцу арпал буй. Ладно, ты не согласен с политикой, с тем, другим, а оскорблять и про чеченские адаты говорить, сидеть, это надо убрать, то надо убрать, йишин мара ма яккхий, вешин мара ма яккхий бохуш. Вот на этом ключе эти люди понимают, что тебя растопчат завтра за это. Тахана-кхана руки не дотянутся, может быть. Но, как говорится, интернет всё помнит. Ладно, я с политикой не согласен. Это одно, то, что я говорю. Я цхьанна сий тӀе кхеташ вац со, Ӏадаташна тӀе кхеташ вац со. То, что я и арабские хӀуманаш ца дезаш ву со, но никогда в жизни, никогда у меня в мыслях не было нохчийн Ӏадаташ дӀадаккха аьлла. Это какую смелость надо иметь, ваха, вот такое сказать. Да это как в голову может прийти, хьажа? У них главный аргумент сейчас, я отслеживаю, кто как отзывается. Но это профессиональный интерес. Не слушайте, не заходите, кхераме нах бу шуна, хотя никто никому здесь не угрожает. Ацар ледер ду шу, хӀара важа ни в коем случае, это называется чёрный пиар. Но чёрный пиар тоже хорошо, пусть говорят. А что сдаётесь-то? Они всё равно в запись-то услышат. Что сдаётесь? Не заходите, не слушайте, это обычные слова. Но вы заходите, вас послушаем. Значит, сюда не заходи, не слушай, а к тебе заходи, тебя слушай, да? Ты уже определил, что ты прав. Цхьа хӀума дац, никого не оскорбил я. Я имею в виду твою позицию, значит, люди должны слушать, а другую позицию не заходите, не слушайте. Ты конкуренции боишься? Или что? Не заходите, не слушайте. Таких, как вы, твари. Ладно, со дӀасоцу, а то меня понесёт сейчас. Хьадисаш самое. Макс, ты песню отправил Ибрагиму? Я думаю, нет. Так, с песней. Макс, я же, Ибрахиме бохуш ерг вай хӀокху ладугӀур дара. А, музыкальную паузу. Ну, давайте проще сделаем. Заходите в YouTube. Ибрахим, кто админ у нас? Магомед Алмазов, наберите последние вещи. Ну, любую вещь. Я Магомеду Алмазову в комментариях писал, он сказал, что автор всех его песен, то он сам. А, моё газви, ажа. Я ему за это предъявлю. Хорошо, не в этом дело. Ажа, Макс, а хӀинца ты, это, ты чё, не хозяин своей слова там? ХӀинца ас чу кхуссу, Ибрахиме дӀакхуссу бохуш. Къамел дина. Ты щас куда-то нас посылаешь, какой-то канал. Да подожди, подожди, дошан дахала там просто. Слободян, Слободян, не в этом дело. Я и так пытаюсь отправить в телегу. Она у меня не отправляется, елки. Ибрахим мне написал, да. Ну ладно, шайн къамел де, я щас попробую ещё раз. Я по WhatsApp обычно отправляю. В телеге чёрт его знает. Я в телеге только с вами разговариваю. Къамел деш, я щас. Ссылку скопировать, вставить, я, проблема. Как ты говоришь? Ссылку, говорит, скопируй, вставь. А, окей, окей. Ордо, марша вогӀийла, хӀун хьал ду хьоьгахь, муха ду хьал де, могуш хьал?